Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi at-tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fadlu Sya'bana ala sa'iri syuhur, ka fadli ala sa'iril anbiya, wa fadlu Ramadana ala sa'iri syuhur, ka fadlillahi ta'ala ala ibadihi." Wa fi hadisil ukhra, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Sadaqar Rasul, amma ba'du. Puja dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée geutanyoe sering geusampaikan adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyan hana tapeunafi, ata nyan hana tapeugah kon. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang sering tuwoe geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk that-that, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, maka ka tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, itulah iman. Maka geuboh nan nikmat iman. Di saát geutanyoe tameuagama deungon agama Nabi geutanyoe, yaitu agama Islam, maka itulah nikmat Islam. Dudoe nibak nyan óh lheueh geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, geuboh nikmat rezeki, geuboh nikmat sehat. Nikmat keuseuhatan nyoe meuhai that-that yum. Uroe nyoe le that syedara-syedara geutanyoe rumoh bubé raya, moto cukup lagak, peurumoh cukup tari, teugeutreun moto lhée boh gaki. Ban tatanyong pakon stroke, pakon kolesterol, pakon asam urat. Na peunyakét nyang teungoh viral lawét nyoe. Jadi, kon dakwah mantong viral, kon foto mantong viral, peunyakét na viral cit. Peunyakét DM, darah mamèh. Ho-ho nyang tadeungoe ureueng ka abéh keunong darah mamèh. Na nyang ka brat keunong sampai teugiak pareksa bak dokto, bu han ibi pajoh. Meunyoe bu hanjeuet pajoh, nyan ka payah tabalek nan DM kon lé darah mamèh, dang-dang maté. Tapi alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe neubri lé Allah sehat, sehingga geutanyoe ka trok, ka hadir dikeue rumoh Allah nyang teucinta nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ahli rumoh Allah, singoh beuneupeusapat lé Allah dalam rumoh Allah dalam syeuruga. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, Baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada gurée geutanyoe Abi di Dayah Lhoksukon, juga kepada pimpinan-pimpinan dayah yang lain, kepada gurée-gurée, teungku-teungku, pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta pengurus masjid dan imam-imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik Gampông nyoe beserta perangkat desanya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat kepada unsur muspika, Bapak Camat geutanyoe, Kapolsek, Danramil dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, juga kepada teungku-teungku haji dan ibu-ibu hajah, dan istimewa kepada teungku protokol yang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, nakeuh dakwah geutanyoe malam nyoe, nyoe hana menyangkut lé deungon pemilu. Ya, nyoe hana meucukot lé keu pemilu, soe tapiléh, ya, hana peugah lé, ci ata ka lheueh tapiléh. Tapreh pengumuman sagai. Cuma malam nyoe, mulai lôn tuan beurangkat dari Tualang Cut bunoe lôn kalon rata gampông persiapan malam nyoe, malam nisfu Syakban. Ya. Ya. Rata-rata saat nyoe kamoe lôn tuan seumayang di daerah Julok Kuta Binjai. Inan pih saat nyoe teungoh ureuëng baca-baca Yasin, inan lheueh kamoe seumayang ka baca Yasin, karena malam nyoe malam nisfu Syakban. Jadi nyoe menyangkut ngon malam nisfu Syakban. Walaupun lakée meuáh bunoe gurée geutanyoe geubaca Quran tentang Ramadan, ya kan? Ramadan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Meunyoe seb watée enteuk tapeugah keu Ramadan. Tapi nyang leubeh utama malam nyoe, nyang teungoh tahadapi malam nyoe tapeugah. Ya, yaitu nisfu Sya'ban. Peue makna nisfu nyang peurtama? Nisfu nyan makna nisfu siteungoh. Siteungoh daripada buleuen Sya'ban. Kan? Ha, nisfu Sya'ban. Peue ata keulebihan nisfu Sya'ban? Neupeugah lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." "Inna Rajaba syahrullah." Sesungguhnya Rajab, ata nyang ka lewat u likot nyan buleuen Allah. Nyoe deungon istilah Nabi. "Wa Sya'bana syahri," Sya'ban buleuen lôn. "Wa Ramadana syahru ummati," Ramadan adalah buleuen umat. Meunyoe meunan nyoe buleuen Sya'ban, buleuen Nabi. Neukheun lé ureuëng-ureuëng saleh-saleh, neukheun lé ulama-ulama sufi, buleuen Rajab buleuen peugleh tuboh, Sya'ban troh peugleh hati, Ramadan peugleh nyawöng, beukeunong-keunong syedara boh hati. Di hadis nyang laén Nabi neukheun, "Fadlu Sya'bana ala sa'iri syuhur ka fadli ala sa'iril anbiya, wa fadlu Ramadana ala sa'iri syuhur ka fadlillahi ta'ala ala ibadihi." Leubeh buleuen Sya'ban ngon buleuen nyang laén kheun Nabi tanyoe. Lagée leubeh lôn kheun Nabi tanyoe ngon nabi-nabi nyang laén. Lagée leubeh Nabi Muhammad ngon nabi nyang laén. Luar biasa, geupeugét nabi laén lé Allah singoh wab na Nabi Muhammad. Meunyoe meunan nyan dub leubeh buleuen Sya'ban. Wa fadlu Ramadana ala sa'iri syuhur. Leubeh buleuen Ramadan nyang 15 uroe teuk nyoe. Ya, kadang meutrok hana lé. Nyan leubeh buleuen Ramadan nyoe ka fadlillahi ta'ala ala ibadihi. Lagée leubeh Allah Ta'ala ngon hamba geuh. Nyan dub leubeh buleuen Ramadan. Mudah-mudahan tameudoa bak Allah. Allahumma barik lana ya Allah fi syahri Sya'ban. Wa ballighna ya Allah fi syahri Ramadan. Ya Allah, neubi beureukat keu kamoe ya Allah lam buleuen Sya'ban nyoe. Dan wa ballighna, beuneupeutroh kamoe ya Allah. Beu kamoe teumeung udeb ya Allah fi syahri Ramadan, beu tateumeung udeb lam buleuen Ramadan. Hadirin yang berbahagia, Peue ata keuleubehan buleuen Syakban? Ci neudeungoe, nyoe ka tapeugah keuleubehan buleuen Syakban. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir geujelaskan bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet teungoh malam, seupôt that-that rupanya malam nyan. Geujak Nabi Isa bacut-bacut lam seupôt buta. Buleuen pitan, sente pih han. Hana sente, bu pane sente, listrik pitan, golom na listrik, watée masa Nabi Isa pane listrik. Sente pih hana, lawét nyoe barô le sente tu. Nah, tanyoe ka le sente, pulo maté tajak keulam. Kamoe-kamoe agam nyoe rata sente. Bak keh, bak keh na sente, bak HP, HP na sente, bak idong, idong keunoe dua droe na. Lé hana gét deuh lôn bunan. Bak HP na sente, bak keh na sente, tanyoe kamoe agam sente droe meusaboh lom. Kamoe tu jih na sente cas nyan lé dalam bu. Ya. Ka jai sente. Masa Nabi Isa hana sente. Peue Nabi Isa jak lam seupôt buta, geujak, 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 geujak. Teungoh geujak-jak lam seupôt buta, rupanya geukalon teuk ateueh bukét. Karena daerah-daerah Arab nyan ka le bukét. Geukalon ateueh bukét na cahaya putéh, cahaya putéh meubreuet-breuet cukup lagak. Meucahaya. Geupandang lé Nabi Isa, maken geujak aju bak cahaya nyan, maken lagak laju-laju cahaya nyan, meubreuet-breuet, meubreuet-breuet cahaya nyan. Rupanya geuék aju Nabi Isa ateueh bukét nyan. Watée geuék ateueh bukét, rupanya cahaya nyang meubreuet-breuet nyan aneuk batée. Aneuk batée bulat raya. Raya batée nyang karab ubé podium nyoe batée bulat. Geukalon lé Nabi Isa ateueh aneuk batée nyan. Tapi Nabi Isa hana teuingat lagée teuingat lakoe geutanyoe sithon nyang ka u likot, kan? Hana teuingat lé lakoe geutanyoe. Ureueng Aceh sithon nyang ka u likot, ureueng agam, kamoe agam, asai jak ka meutikui meunoe. Meutikui, mungken tawadhu that, rupanya ka kalon batée. Sai meureumpok batée bak jalan, cit kacok ka peugah nyoe giok, giok, giok. Nyan han sép jilhok teutui nunggu, lhèe reutôh meulaboh jak mita batée. Cok puwoe batée trok keunoe asah beugöt keu batée cit, batée jeuet keu batée cit peugah bak ngon. Nyoe solar, solar. Woe u rumoh meupaké ngon peurumoh, geutumbok peurumoh peurtama jiteubiet kon solar. Ladôm na nyang peugah lom nyoe Sulaiman Kurong, Sulaiman Kurong. Sampai meupaké Sulaiman, peugah kan kèe kurong, memang kurong, lihat dudoe-dudoe kèe. Pokok jih ka peunoh jaroe ngon batée, nyan lawét nyoe barô na bla biai. Uroe nyan kan teutajak cit mintu jaroe meunan. Na meunan jaroe. Duek bak keudè kupi, peuduek jaroe di meja meunan. Na 10 neuk aneuk jaroe, 12 neuk aneuk batée. Na nyang sineuk jaroe, dua neuk aneuk batée. Nyan ban. Nyan, nyoe kon sulet lôn tuan peugah. Ureueng jak bak rumoh lôn, trok bak rumoh lôn, jak lakèe dakwah, na peue takalon, tagadôh tanonton batée bak jaroe geuh nyan. Na nyang han sép inan ikat bak-bak jaroe, inoe keu gleueng boh batée lom. Masya Allah, boh ureueng biasa, boh kamoe teungku-teungku. Nah, tapi ilham na teungku-teungku nyang buka keudè batée, nyang mita batée, puwoe batée dua boh uni peuduek inan. Tapi dudoe dah han leugot, payah peugah keu batée jrai. Bukai lé, buka ka keunan. Di Nabi Isa, nan deungoe ramé. Di Nabi Isa watée geukalon batée bulat nyan, rupanya maken geupandang, maken meubreuet-breuet, meucahaya lagak laju-laju. Teungoh lalée-lalée Nabi Isa neukalon nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub? Na takjub nyan basa nyoe na hireuen keuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Uma hireuen that-that, ya Allah. Hantom lôn kalon batée dubnoe lagak, ya Allah." Neukheun lé Allah Taala, "Isa, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh takjub lom, nyang leubeh hireuen lom?" "Oh, peureulée, ya Allah." Geucit kalon sigoe teuk beupah ateueh batée nyan. Keumudian Nabi Isa geupandang ateueh batée nyan. Di saat watée neupandang lé Nabi Isa, rupanya teungoh neupandang nyan phuek beureutoh batée. Teuplah dua, beukah dua lagée tiep-tiep plah boh timon Taiwan. Watée teuplah batée nyan dua, hai mi meutuwah, ureueng lam aneuk batée rupanya. Ka na ureueng lam aneuk batée, hana teujalok lam batée na ureueng. Neukeuji droeneuh hana buet uroe neucok parang-parang neuplah batée-batée, kadang na ureueng dalam. Mungken sampai geuboh nan ureueng Ibnu Hajar nyan keu masalah. Makna Ibnu kan aneuk, Hajar batée, aneuk batée, mungken ureueng lam aneuk batée jameun boh. Rupanya watée teuplah dua aneuk batée nyan, na ureueng lam aneuk batée nyan tidong, ureueng tuha, tungkat bak jaroe. Tungkat bak jaroe uneun, boh anggor bak jaroe wie. Ya, boh anggô bak jaroe wie, tungkat bak jaroe uneuen. Nabi Isa geubri saleuem keu ureuëng nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal huna?" Peue neupeugah nyan? Geutanyong bak ureuëng lam batée nyan. "Peue ata neupeugah nyan?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Oh, neuibadat keu Allah? Iya. Geutanyong lé Nabi Isa, "Droeneuh neuibadat lam batée nyan, pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée uroe cahya mata uroe teumbôs lam aneuk batée nyoe peungeuh lam batée." Nyan, rupanya cahya teungku teumbôs lam batée. Nyang keujak barasa ureuëng watée ka meuteumeung batée cit, cit kana sentée ngon lhôh. Ha, geu-eu bak ka teumbôh nyoe asli. Ha, kan? Ha, istilah bahasa ureuëng batée nyoe lagi wang di dalam. Nyan, kan? Rupanya watée malam seupôt troh u dalam. Nyan tanda ka malam. Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'kul?" Peue ata neupajoh lam aneuk batée droeneuh? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe, nyoe bak tungkat nyoe. Ah, watée deuk lôn teubiet makanan. Uroe nyoe rezeki lôn geubri lé Allah boh anggô. Singoh laén lom, lusa laén lom, siuroe laén, laén uroe laén macam makanan geubri lé Allah, meutuka-tuka. Ah, watée grah peue ata neujieb? Watée grah nyoe bak tungkat nyoe teubiet ié geubri lé Allah." Nyan, meunyoe meunan nyoe keuh janji Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki geutanggong lé Allah. Masalah rezeki dalam na geutanyoe awai geutuléh rezeki lé Allah. Geutanyoe mantong lam kandongan ma, sigohlom geumumé lé ma geutanyoe, ka lheueh geutuléh rezeki geutanyoe lé Allah. Meunyoe meunan, ata ka lheueh geutanggong lé Allah, pakon ragu teuh? Pakon ragu? Cukôp le ureuëng ragu keu rezeki, Teungku. Cukôp le ragu keu rezeki. Ureuëng barosa meulomba-lomba ék caleg, keupeue? Bak pike gaji le. Bak pike keu rezeki. Ureuëng sampoe hana jak beuet lé. Teungoh-teungoh jak beuet, Teungku, sambong sikula sampoe manyang sikula. Item piôh beuet-beuet, pakon? Bak pike keu rezeki. Aci neutanyong bak ureuëng nyang jak sikula, geucok S1, geucok S2, ci neutanyong keupeue tujuan. Ureuëng teubayang meunoe, Teungku, nyang lakée meuáh ci neukalon. Geutanyoe dubna le tapeuhabéh watée. Nyan ka storing tu mi. Kamu ini. Satu. Padum na le habéh watée gara-gara bak tajak sikula sampoe tinggai beuet. Aci deungoe nyoe bukan deungoe, artinya kon hanjeuet jak sikula, kon hanjeuet jak sikula. Meusti teukeudi hanjeuet jak sikula, uroe nyoe dayah-dayah Teungku na rumoh sikula dalam. Ya kan? Na dayah nyang ka na sikula dalam. Meunyoe Samalanga, na fakultas tinggi, na kuliah lom di Samalanga. Meunyoe hanjeuet jak sikula, meuhana jeuet kuliah. Tapi ci neukalon uroe nyoe, di na habéh umu geutanyoe bak sikula, sangkira beusadub mantong donya ngon akhirat, ka göt, Teungku, beusadub. Tapi nyang leubeh göt lom beuleubeh keu akhirat. Ya. Ha. Aci neukalon mi, uroe nyoe geutanyoe taneuk jak kuliah, meusti taneuk jak kuliah. Hana tajak sikula SMA, itu kuliah. Ha, kan? Ha, meunyoe meunan, meunyoe taneuk jak kuliah, ya, nyoe gohlom cerita meutajak cok S1, S2. Ya, keupeue tajak cok S1, S2, peureulée keu kaya bunoe kan, peureulée ngat teubayang lé meunyoe na S1, iteurimong bak kanto. Meunyoe na S2, tateurimong duek bak kanto. Teubayang ureuëng, meunyoe ka duek bak kanto, ék bloe moto mewah. Meunyoe ka duek bak kanto, ék peugöt rumoh raya. Padahai kon, ci neukalon lôn peugah. Meusti nyoe lagée droeneuh peugah, na mi kuat saboh teuk peugah droeneuh. Ka meudawa malam nyoe. Dakwah meudawa sigoe. Ya. Ha, tapi ci deungoe lôn peugah lé, teuk meunyoe kon teuk neubantah. Aci neukalon uroe nyoe han itueng geutanyoe bak kuliah meunyoe gohlom tajak SMA. Padum thon habéh bak sikula SMA? 3 thon, 3 thon SMA. Uroe nyoe kiban tajak SMA meunyoe hana tajak SMP, ya. Meusti tanyoe hana tamat SMP, tueng bak SMA. Ha, meunyoe meunan payah jak SMP. Padum thon bak SMP? Lhée, 6 thon. 6 thon ilée nyang ka habéh umu ngat trok bak kuliah. Kuliah nyan gohlom teuntée jaminan kaya ke? Ka 6 thon. Uroe nyoe kiban tajak SMP meunyoe hana tajak SD. Ya kan? Ha, bak SD padum thon? Nam, ipat nam, ka 12 thon. 12 thon tapeuhabéh umu ngat trok bak kuliah. Golom teuntèe kaya, teuntèe kalon. Uroe nyoe ipeubuet lom lé peumeurintah. Han hitong SD meunyoe hana TK. Ya. Ha, meunyoe meunan beuna TK sithon, ya kan? Ha, bunoe 12, maka 13 thon. Uroe nyoe jipeubuet lom lé peumeurintah. Han itong TK meunyoe hana PAUD. PAUD nyan aneuk miet, pendidikan anak usia dini. Meunyoe SD umu 6 thon, berarti TK umu 5. Dimiyueb nyan ka umu 4 thon, berarti umu 4 thon payah jok bak PAUD. Ya, ukeue ipeubuet lom lé peumeurintah, han itong PAUD meunyoe hana jak sikula saboh teuk. Mungken iboh nan teuk rumoh sikula teuk mai. Artinya meunan lahé koh pusat jak jok ju bak sikula nyan lé. Ya. Aci neukalon bèk tapeugah keu PAUD mantong, tapeugah dari TK. TK sithon. Ka, tamah SD nam, tujoh, tamah SMP lhèe, 10, tamah SMA lhèe, 13. Dalam jak kuliah lom, 13 thon kan? Tamah kuliah meu-3 thon, 16. Meunyoe jak cok S1, S2 keudeh, takheun hanjeuet meu-2 thon jeuet, 18 thon. 18 thon untuk meureumpok S2 dalam teuntèe kaya. 18 thon. Ureueng jak beuet, keu 18 thon. Meusoe-soe ureueng beuet 18 thon. Meunyoe inoe nyang keu abi geutanyoe, meunyoe na abi dayah nyan, nyang na 18 thon, mungken na leubeh lom kan. Meunyoe tanyoe-tanyoe beuet pane Teungku. Ya inong ka Galom gèt imoh sayeuep biasa na ureueng itrok kleueng tung midakah ui bako lé. Nyang jih bacut. Pokok jih nyang até isok silop swallow, dak eu nyan hana trép dayah. Nyang na trép tinggai nyang keu model-model hi ban moto. Hi lé speaker nyang tinggai nan. Nyang keu nyan. Di kamoe agam lagèe abai nyan cit, mahali sagai bu, geureudok ju cok bungkôh na thèe beurangkat. Ya kan? Nyan dub-dub nan kala ka na trok 18 thon, meu-10 thon na trok ku. Ya, 5 thon ka cru lé keudeh, 3 thon. Nyan jadi 3 buleuen sagai na ilèe. Sangkira habéh umu 18 thon lagèe jak sikula. Masya Allah, ku lagèe abi dah beugöt dayah ju, beu dayah dah dayah. Nah, kata 18 thon ka jak bak sikula, nak meureumpok S2, nak meureumpok duek bak kantô camat. Teuma bak kata deungon duek bak kantô camat, kaya dah. Ka cit nyang bapak camat, pana bapak camat. Nyang duek-duek nyang keureuja bak kantô camat, cit nyang mandum ka na moto. Galom. Mandum ka kaya. Galom. Teunyata ngon jak sikula hana jaminan kaya. Rezeki ka lheueh geuatô lé Allah. Kon ngon wab jak sikula, tapi pakon tinggai beuet gara-gara jak sikula. Salah deungoe, kon hana jak sikula. Jak sikula jak aju, tapi kon ngon wab nyang kaya. Bèk sampai tinggai nyang wajéb gara-gara bak lé nyang sunat. Aci neubeudôh neucok moto Teungku, atau meunyoe kon neucok moto neuseutôt lôn malam nyoe, beujeuet lôn ba bak binéh laôt droeneuh. Tajak bak binéh laôt, meunyoe keudeh widi Teungku, tatamong Kuala Idi gampông lôn nyan. Ha, tatamong keudeh Kuala Idi, taeu teuk, ban eu rumoh ubé raya saboh rumoh. Neutanyong seupôt rumoh raya that nyan. Rumoh beutingkat, trok dua tingkat, lhèe tingkat. Seupôt rumoh raya that nyan. Ijaweueb lé ureueng toke pukat langga. Tapiôh bak rumoh toke pukat langga, tatanyong bak toke pukat langga, "Peue sikula neujak jameun?" Geujaweueb, "Peue sikula, Teungku, deungoe kujak ka maté guru." Artinya, geuhnyan hana sikula, tapi rumoh ubé raya. Rupanya toke pukat langga rumoh ubé raya, moto cukup mewah, kon ngon jak sikula, tapi ngon wab jak jeuet geubloe buet. Nyan, ngon wab geujak u laôt. Tatamong laôt dalam, taeu lom rumoh ubé raya. Moto-moto cukup lagak ikeue, tatanyong seupôt rumoh nyan. Rupanya rumoh pawang pukat langga, kon toke pawang. Tatanyong bak pawang nyan, "Es padum jak cok droeneuh jameun?" Geujaweueb lé pawang, "Sampoe lawét nyoe mantong peuék-peuék éh u laôt, kupeuék éh tadi." Kadang-kadang trok 50 bak peuék éh, geuhnyan kali éh dua, éh 50 bak. Rupanya pawang ka kaya kepada Allah. Tatamong lom na rumoh, tatamong lam gampông, ku ubé raya rumoh. Pintoe pageue pakai remote, ku nyang duek hayeue pintoe pageue. Iwoe ngon moto teuga remote, teuhah pintoe pageue, meulipat-lipat pintoe pageue, masya Allah. Tatanyong seupôt rumoh nyan, "Toke Teungku, toke peue, toke éh jih Teungku?" "Éh pukat langga kon jih Teungku, toke sabu-sabu." Rupanya awak sabu-sabu pih ubé raya rumoh Teungku. Malah di toke sabu-sabu galon-galon na Teungku. Hotel-hotel na, moto beko ubé ibloe. Ah, hana peudeh jak gampông lom. Moto meu-u ina. Ya, tatanyong bak toke sabu-sabu, "Ikah pane péng, apa, peue sikula kajak?" "Hana jak sikula." Meu SD dan tamai. Dan kira na tamai sikula, meukat sabu-sabu. Beuet dan ijak sikula ata rumoh raya jih ngon peujabat nyang na bak kantô camat. Leubeh raya rumoh jih ngon ureuëng nyang keureuja bak kantô bupati. Geuteu'oh lé peugawée-peugawée, "Eh, nyan péng hana paih Teungku." Di peugawée ka paih that péng. Hai kon mandum bèk salah lakée meu'ah, oknum. Ilong teuntée tapeuriksa péng peugawée-peugawée nyang na bak kantô-kantô oknum-oknum nyan, kadang teutatasi meunyoe deuh taeu na alat ukur sadum ngon péng awak meukat sabu-sabu jih. Malah paléh awak pajoh korupsi ngon ureuëng toke sabu-sabu. Hana maté. Hana maté. Malam nyan neupeugah dakwah. Neupeugah malam nisfu Syakban. Meusti teukeudi malam nyoe di Lhokseutoe nyoe na tapeugah santunan aneuk yatim. Santunan aneuk yatim. Watée neupeugah santunan aneuk yatim, neujak bak toke sabu-sabu. Tapi nyang ka berhasil, bèk salah. Bèk nyang ban-ban baru-baru, baru-baru musa-musa, ya. Nah, ya, lah, puru meukat pura-pura model musa-musa. Igob nyang ka model jaringan internasional, ya. Model nyoe Kapolsek nyoe hai drop di Buitron BNN, ya. Nah, model nyan lah meukat. Aci neu nyang ka toke sabu-sabu nyang ka kaya. Aci neu udah neujak bak toke sabu-sabu nyan neupeugah, "Hai, kabi péng bacut bantuan nyoe, reuncana kamoe na peugah santunan aneuk yatim." Neulakée duek péng. Meunyoe ureuëng laén 50 ribée ibi, toke sabu-sabu 500 ibi, beujak ulôn ibi. Nah, ni hantom mucong meudokan. Nyoe toke sabu-sabu gob 50 ijok, 500 ju. Na nyang reuncana dakwah-dakwah itanggong lé toke sabu-sabu. Keu meuseujid aci neulakée bak toke sabu-sabu, gob laén seumén dua boh ijok, jih 200 ijok. 200 sak ijok lé toke sabu-sabu, tapi peue nyang ka beurhasil nunggu. Ya, neu toke sabu-sabu, talakée péng 50 ribée, 500 ijok. Neu keu aneuk yatim. Di awak pajoh korupsi, péng-péng aneuk yatim, péng-péng ma aneuk yatim, péng teungku, péng meuseujid diuet. Kan meutreuk paléh awak pajoh korupsi. Ya, ya. Péng-péng aneuk yatim iuet lagi. Lagée sabu-sabu hana iuet péng aneuk yatim. Ha, kamoe treuk paléh awak nyan lom. Kaya ho ka lagée sabu-sabu. Allahu Akbar. Meunyoe meunan rezeki dah kembali kepada rezeki, rezeki ka jeuet geutanggong lé Allah. Ya, meunan hana peue ragu keu rezeki tu. Ya, cuma tanyoe nyang keu nyan nyang ragu tanyoe sagai. Ragu teuh keu rezeki. Sampai bak mita rezeki, habéh rezeki, habéh rezeki. Bak mita rezeki hana meuteumeung ibadat. Gara-gara meukat balon hana meuteumeung seumayang mugreb nyoe. Gara-gara meukat kacang dan meukat jagong dan seumayang isya that. Suboh-suboh kan. Maka bak mita rezeki, habéh rezeki. Ya, na awak ya, uma na abang ya. Oh, tapi hana deungoe, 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 deungoe. Lain peugah-peugah, ya. Di watée ka lôn bolong peugah. Ka, hana deungoe, hana. Hana, hana deungoe, watée hana deungoe. Buka. Ah, nyang teuka lôn peugah, watée hana deungoe lé, ya. Hana muphom lé, ya. Hana ubé lôn pungoh ka hana tuho lé. Teungoh lôn peugah tanyoe keu ceurita ureuëng lam aneuk batée bunoe, ya, keu kamoe lôn kan. Ureuëng lam aneuk batée bunoe. Rupanya geutanyong lom lé Nabi Isa bak ureuëng nyang lam aneuk batée nyang tungkat bak jaroe nyan. "Mundzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuk batée nyoe? Sejak kapan? Pajan ka neuibadat? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon lam aneuk batée geuibadat. Masya Allah. Luar biasa. Uma watée geudeungoe 400 thon geuibadat lam aneuk batée, ibeudôh bulée Nabi Isa, masya Allah. Hayeue that ureuëng nyoe 400 thon lam aneuk batée. Rupanya Nabi Isa ban teukeujot geudeungoe, hana geutanyong lé bak ureuëng nyan, geutanyong bak Allah. "Ya Allah, ada apa Isa? Na, ya Allah, ureuëng laén nyang leubeh teuga ibadat daripada ureuëng nyoe, ya Allah. Gobnyan 400 thon lam aneuk batée, ya Allah. Ék na ureuëng laén nyang leubeh teuga bak nyoe?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Ya, ni kita ya Melayu. Geujaweueb lé Allah Taala, "Umat Muhammad, akhé zameun akan lahé umat Muhammad, ureuëng laén teunaga hana teuga, ureuëng ubit-ubit, tapi simalam jiibadat umat Muhammad, malam nisfu Sya'ban. Ka rumoh laén. Simalam jiibadat bak malam nisfu Sya'ban, lôn bi pahala leubeh rayeuk keu umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Krie geuklik Nabi Isa. Watée geuklik Nabi Isa, Teungku, teubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mudah-mudahan, ya Allah, mudah-mudahan, lôn berharap, ya Allah, kuntu, lôn nyoe, ya Allah, dan kubeujeuet lôn, min ummati Muhammadin, daripada umat Muhammad. Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Rupanya simalam ibadat umat Muhammad leubeh raya pahala daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Nyan luar biasa umat Muhammad. Itanyoe umat Muhammad ibadat beu ôk, Teungku, simple ibadat, tapi pahala raya-raya geubri lé Allah. Rayeuk bonus udeb tanyoe, Bu. Rayeuk bonus. Ci neudeungoe, Teungku, nyoe ka lôn peugah. Ha. Na tom neudeungoe cerita-cerita bak teungku-teungku, bak gurée-gurée geutanyoe. Sidroe ureuëng, Teungku, gara-gara geupindah duroe bak jalan raya, teurimong syuru. Nah, nyoe kok beu kan? Gara-gara bak pindah duroe bak jalan raya, tamong syuru, tamong syuruga. Na neusampai peugah bak sinetron, bak TV, padahai cerita-cerita lam kitab, Bu. Sidroe ureuëng geukalon asèe, Teungku, ka teusét lidah. Asèe ka teuhah babah, lidah ka teusét, grah rupanya asèe nyan. Ka keuh na mon saboh, watée na mon, Teungku, rupanya tima pih hana, gayông pih hana, hana ngon peue crông ie. Nyang na sipatu, meugeusut sipatu. Geusut sipatu geujak crông ie lam mon. Cok ie lam mon geujak bi keu asèe. Gara-gara bi ie keu asèe, tamong syuru. Nah, bi ie keu asèe tamong syeuruga, apalagi tabi ie keu po asèe. Keumudahan tamong syeuruga, Muhammad. Amalan simple. Na tom neudeungoe droeneuh seumayang 70 rakaat, na tom neudeungoe? Na kan? Na kan? Na pahala seumayang 70 rakaat. Seumayang tanyoe 70 rakaat nyoe reutak tanyoe lé. Ha. Meunyoe tanyoe reutak tanyoe hai seumayang 70 rakaat, nyoe lakée meu'ah hadap pimpinan dayah pisang meukarat keuci. Ya kan? Ha, hana si tingkat-tingkat Abu Wailah geude mungkin kan, atau Abu Kuta Krueng, meusti pimpinan-pimpinan dayah lagée nyoe muda-muda reutak-reutak lôn tu kan. Ha, nyoe 70 rakaat pun 70, nyoe 17 pih meukarat. Ya kan? Ci neu contoh. Seumayang taraweh daerah nyoe padum rakaat? 20. 20 rakaat seumayang taraweh, meunyoe imum hana paih-paih imum, Teungku, lam paya talakée teumpok. Ya kan? Boh meusti imum meunoe, neujak buet droeneuh, keunoe neu mi. Na model imum tageudong meunoe, gayun jaroe lé phon. Ada ureuëng keuneuk grob bak waterboom, ya. Oh, usalli. Usalli. Usalli sunat tarawih rak'atain ada imam Madinah. Allah. Akbar. Ulang Fatihah model meuhayun baju, eh? Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyan meunyoe nyan model Fatihah nyan imum, Teungku, ah, geumah. Ya, rot takheun mubuet droe laju geuh imum kamoe jak haji di upan droe ya. Ya kan? Ah, hana soe ikot ya. Nyan roh na meupuet nam rakaat seumayang, geutanyoe lé ureuëng likot geuh imum. Leupah. Padum taraweh meunan nyoe geuh imum, lagée biasa 20. Neusambong singoh geuh imum lé cok uroe. Geutanyoe nyang galak geutanyoe meunoe kan. Sini nyang hawa geutanyoe kan lagée nyoe imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman waladdallin. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ya, teudeungoe tu ureuëng Musa ni. Pane tingko. Awak ada, awak ada. Awak lôn sujud. Baik barokah. Oh, alèh blang beuladih, alèh beuladih blang. Teuôt sidroe teuk beureh. Teuôt sidroe teuk nyan lagèe nyan mantap, lagèe taék N100 tikungan hana teudepak. Teuôt likot nyan, nyan lagèe nyan, teungku baru beureh. Lagèe buklam, hana lé-lé na seumayang. Nyan beureh nyan. Sidroe kubak Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapeue lam leumong geuh. Nyan. Kamu dah galak ni. Meunyoe meunan 70 rakaat, soe nyang keumeung ilham keuneuk seumayang, eh? Tapi rupanya Allah Taala na nyang geupeugah, 70 rakaat hana taseumayang, tapi na pahala. Pat pahala nyan? Nyan pahala bak ureueng jak beuet. Ci neukalon lam kitab Siyarus Salikin teungku kalon. Bak fadilah ileumèe ci teungku kalon. Ya kan? Soe mantong nyang hadir pada majlis taklim, jak bak beuet. Ya, lagèe lawét nyoe dia ka tapeugah jamaah Sirul Mubtadin, kon Samadiyah nyang peunteng, jak beuet nyang peunteng. Beudôh tajak bak beuet. Soe mantong nyang hadir bak beuet, hana iba kitab. Geupeugah lam kitab, hana iba kitab, hana iba buku, hana iba polpen, artinya hana tatuléh sapeue, taduek keudroe. Duek seungab. Tatamah saboh teuk bahasa nyoe bila peureulèe teungeut lom. Trok meunan teungeut, meureumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang, neukalon ureueng jak beuet. Nyang meunan peue payah jak nyang mita pahala. Asai na beuet bak geuabi seumeubeuet inoe meuseujid nyoe, jak laju. Hai teungku lôn hana kitab, bèk neumè kitab. Neumè buku, hanjeuet kuteumuléh hai teungku hai, bèk neumè buku. Bang peucit neumè teungku kitab hana buku, neumè bantai. Geucok bantai neusak lam peti. Trok meunan, "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." Teugom bak jaroe cok. Eh, lé Abi, ho neujak, eh, neujak beuet, Abi. Raya that kitab lagoe. Ho, Abi, hai, hék that, lôn woe di blang meunoe, Abi. That na, that Abi, leumo that that, laén lôn that that, Abi, leuntang lagèe-lagèe keuneuk teungeut lôn. Bak lôn pike keu beuet malam nyoe, Abi. Oh, ka gèt-gèt. Ya, ho, Abi, nyoe teungeut-teungeut lôn, ilèe bak sagoe tu. Aduh, cuba sagoe. 6.15 minèt, tadeungoe Abi seumeubeuet lé nyan, seumeubeuet ju keudroe. Na bapeuen meuhai ploh ôn dah beudôh. Geurinting tu biak agak bagi beudôh ju. Jadi dua ni beudôh ya awak. Cok bantai po, jelek apa kan po ya. Ni po beuet ya. 70 rakaat seumayang sunat. Huköm mudah, kan? Nyang peunteng beuta, beuta klik droe. Beuta tem. Ah, iji meunyoe hana droe tu, teupreh gob tu. Nyang peunteng beuta klik, beuta klik. Hana deungoe lé, tak, ya? Ka, oka ka trok cerita. Meunyoe meunan ci neukalon, simalam taibadat umat Muhammad, eunteuk meureumpok lom pahala, ci neueu hayeue lom meureumpok. Nyan meunyoe seumpat lam Ramadhan, lam Ramadhan naumus shaim ibadah. Ureueng ibadat, ureueng puasa ibadat. Ma, na ibadat. Coba, umat Muhammad jeuet keu ibadat. Hana bak nabi-nabi laén hana deungoe, jeuet keu ibadat. Keucuali bak umat Muhammad, naumus shaim ibadah. Alèh nyan keuleubehan lom. Meunyoe teukeudi lam buleuen Ramadhan, meureumpok simalam, malam Lailatul Qadar. Peue janji Allah? Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Padahai simalam, tapi bandingan jih lagèe taibadat soe keuneuk ibadat 1000 buleuen? Ya, umat Muhammad, rupanya mudah that-that. Meunan cit malam nyoe malam nisfu Sya'ban. Tapi meunoe biasa hai mi meutuah. Bak nyang rayeuk pahala, asai rayeuk pahala teungku cit ka hana roh, payah that-that kadang-kadang roh geutanyoe keunan. Asai nyang rayeuk pahala, Iblih luar biasa jigoda manusia. Asai rayeuk pahala. Ci neukalon teungku peugöt lapangan bola. Nyang peugöt lapangan bola lam gampông, tanoh cukôp lagak, teungku cukôp lagak. Tanoh nyoe lakèe meu'ah, ka, nyoe hana soe yue peugah meusidroe pih masalah nyoe. Sang-sang ka na ureueng sét kon. Watèe peugöt lapangan bola lam gampông, teungku cukôp lagak tanoh. Bai lakèe bloe, cit tapeubloe laju. Bila peureulèe, cok pakèk laju. Nyan, meunyoe untuk lapangan bola keu maksiet. Cit mudah that bak Nabi. Tapi meunyoe untuk pesantren, untuk meuseujid, nyan adak beupayah that, dipayah bak Nabi. Ilakée bloe han tapeubloe. Ubé ôk tanoh nyoe kan lôn peugah keu gampông droeneuh, gampông lôn lagée nyan keujadian. I kamoe sampoe peugah meuseujid na tanoh ubé ôk teungku, tuka teungku, meutuka sirante dua rante. Hai tem cit teungku, hai tem. Nyan ban payah bak talakée. Talakée bayeue beuleubeh han geupeubloe. Nyan ban rupanya asai ka rayeuk pahala, Iblih jigoda nyoe bubek roh tabi. Asai rayeuk pahala cit ka hana roh lé nyoe supaya. Contoh, buleuen puasa neukalon hai mi ban sibuleuen geutanyoe inong ilée, bék tapeugah keu ureueng agam. Geutanyoe inong lam buleuen puasa dumpeue até. Beudôh poh 3 malam tagun sawo, sibuleuen, ban sibuleuen tatem beudôh teungoh malam, nyo kan? Geucukéh lé lakoe, hai, sawo, mupreuk jaga. Hana geucukéh lé lakoe teungku meunyan ngon su bak cit, bak malam, atau ipéh tambu lam namiet bak meuseujid, bang geuleumu, bang geuleumu, mupreuk jaga teuh. Atau ipeugah pengumuman bak mi, ka sawo, sawo, bruk jaga teuh. Poh 3 malam tabeudôh jak tagun sawo, magun sampoe poh 4.30 keudeh. Ya kan? Meusi kon puasa neutem beudôh bak poh 3 malam. Aci tunyok jaroe saboh. Pat takuboh. Meusi kon buleuen Ramadan geucukéh lakoe, kan siap cukéh lakoe poh 3. Puta ni. Abeudôh ka poh 3, keupeue gak peugah kupi dua ni. Nyan meunyoe roh 3 minggu meutai-tai geupeugah kupi poh 3 malam, bak kantô kuakét talakée jak basah droe. Hana kupeue kulakoe-lakoe poh 3 malam lakée kupi, peue lakoe-lakoe amai. Hana tateumeung éh ngon lakoe nyan. Poh 3 malam kupi, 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 hai tamubuet. Ha, tapi buleuen Ramadan tatem. Poh 3 malam tajak ku u, poh 3 malam tapéh asam, poh 3 malam keutah keutuh macam tu mi rumoh, tatagun bu sawo tatem ban sibuleuen. Dah, ci neukalon. Peugét kuéh keu teumon buka, teungku sabe-sabe cit jih seupôt, tapeugét teumon buka keudroe, taba meulasah, tatem lam buleuen Ramadan. Seumayang tarawéh, sampoe malam teurakhir meunyoe ureueng inong beurtahan. Meusi ureueng agam saboh saf, nyan ureueng inong na dua boh saf likot. Nyan kan? Ha, neukalon tanyoe inong tatem. Tapuasa tatem, seumayang tarawéh tatem, tabeudôh poh 3 malam tatem, tah teh toh. Cukôp jra tatem. Tapi malam uroe raya, geutem jak ureueng u meuseujid. Nyan keuh nyan nyang geutem. Aci neukalon. Malam uroe raya, malam terakhir buleuen puasa. Padahai malam uroe raya nyan malam final meunyoe istilah ureueng olahraga. Malam uroe raya nyan meunyoe istilah ureueng kuliah malam wisuda, malam tacok penghargaan, malam tacok titel, malam uroe raya itqum minan nar, geupeumerdeka dari apui nuraka. Tapi ci neukalon malam uroe raya hana ureueng di meuseujid. Nyang agam-agam ho geuh malam uroe raya. Bak keudè geutem duek bak keudè, geutem duek bak kafe, uroe nyoe meutamon ureueng bak kafe, lalée ngon wifi keudroe. Hana bola, meusi hana meu'en bola malam nyoe, dono kasino jadi. Lalée ngon dono kasino, khém inan. I meuseujid teungku imum na nyang miet hareuta. Teungku imum teukeubie, Allahu Akbar, insya Allah, Allahu Akbar, Allah, itu udah namanya, la ilah. Baru lah mik-mik gara-gara jih. Di geutanyoe rumoh ragu, di jadeh uroe raya peue han. Meunyan nyan nyang ka jikeubi meuseujid, mantong ragu, payah tapreh bak TV, jak nonton TV, peugah pengumuman, sampai ka poh 11 malam baru teubiet pengumuman na. Jatuh 1 Syawal, besok hari Rabu, tanggai bulan. Oh, jadeh geuh uroe raya. Nyan bak TV jadeh uroe raya, ipat nyang ka jikeubi meuseujid hana jadeh. Ulôn teukeubie pane deh. Allahu Akbar. Di sumik pi saboh. Oh! Jadeh uroe raya model nyan. Nah, nyoe di ureueng agam. Di geutanyoe inong ho tajak malam uroe raya. Lalée gosok gorden jeunila dua ôn tu. Lalée gosok ija krong geusingoh. Lalée ngon loyang dua boh tu. Lalée ngon timphan. Geutanyoe Aceh meunyoe hana timphan, sang-sang hana jadeh uroe raya. Di awak Jawa meunyoe hana lontong, masa hana jadeh uroe raya. Uroe nyoe geutanyoe Aceh ka lagèe awak nyan cit ka peugah lontong lé beungoh uroe raya. Cok timphan nyan peugah lheueh masak timphan 50 boh. Ka jula malam tingat, teupông mantong leubeh, ujong ôn mantong na tanggong that. Bah tapeuék meureumpok meu-40 boh teuk. Peuék lom teuk sangku keudeh, keumiet lom nyan ka poh 1 malam. Lheueh dudoe ka poh 1 malam, treun timphan nyan, cok gunting koh-koh ujong timphan. Cok timphan peuduek lam kalam, dudoe meutimpan ureueng peugah, tapi timphan. Meugroe-groe teungoh. Hana meudeumeung teukeubit. Lalée ngon loyang, lalée ngon prét, lalée ngon keugarah, lalée ngon boh usem. Cuman boh usem lalée, meunyoe na boh laén paki lé. Maksud lôn boh laén nyan boh anggor, ya, boh limong, mana tahu dengan. Ulée lôn meugeuratat. Kah teugok hana paih. Ka. Padahai nyan kan, malam uroe raya, meu-15 meunan, ku malam itqum minan nar, malam geutueng doa lé Allah, malam teuhah pintoe langét lagèe malam nyoe, teuk lôn peugah untuk malam nyoe. Malam nyan padahai hai mi meutuwah lé tapinah kon hana peugah timphan. Kon hana peugah boh usem. Lé tapeugah kueh nyan tapeuduek bak sagoe, taduek meu-15 meunan keu Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Habéh teukeubit meu-15 goe, nyan keuh masa taduek tapeugah bak Allah, tameungadu hai bak Allah. Leubeh-leubeh geutanyoe inong le that desya. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Ka trok malam nyoe malam uroe raya, ya Allah. Malam neupeumeurdeka ureueng dari apui nuraka. Ya Allah, neupeumeurdeka lôn sidroe lam kawan nyan. Hai lôn deuh apui nuraka droeneuh, ya Allah. Meututong apui kompor bunoe beungoh sampai malam nyoe maté beudah kumbong, ya Allah. Oh Tuhan, neupeuampon desya lôn, ya Allah. Hukôm jai tinggai seumayang yôh gadi kujameun, ya Allah. Watèe kujak kuliah bak politeknik awai, ya Allah. Hana kuseumayang, ya Allah, Teungku, leubeh-leubeh watèe jak kuliah 2:30 jak, ya Allah, woe 6:30, hana kuseumayang asa, ya Allah. Watèe keuneuk seumayang asa, ya Allah, jipakai bajèe bakso, ya Allah. Han kupajoh, itraktir, ya Allah. Oh Tuhan. Yôh gadi-gadi kujameun, ya Allah. Hana kutôp ulèe watèe nyan, ya Allah, sabab ôk kurebonding. Han kurebonding, deh ku-eu gob awak ku, ya Allah. Gob ya ai peuék bak status. Hana tôp ulèe lôn awak ku cit. Oh Tuhan. Seudeukah neujôh-jôh. Yôh gadi-gadi kujameun kutôp siluweue keutat-keutat that, ya Allah. Han kutôp, deh ku-eu gob tôp awak ku cit, ya Allah. Nyoe na nyang pernah lôn peugah bak droeneuh, ya Allah, nyang kutôp cukôp keutat kutôp, ya Allah. Kok kurang keutat, ukuran kutôp keutat, hai leubeh. Kan hai leubeh, ya Allah, hai tuho leubeh. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon desya lôn, ya Allah, bèk tuho neupeuampon desya mak lôn. Sikureueng buleuen lôn lam kandongan geuh nyan, ya Allah. Watèe lahé lôn keunoe donya operasi lom, ya Allah. Habéh 7 juta habéh péng yah ku. Ima ku geuplah pruet-pruet geuplah lôn, ya Allah. Bak geupeuseunang lôn donya geuplah pruet geuh nyan, ya Allah. Ilôn mantong geupeuseunang geuh nyan geuplah pruet lôn. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon desya mak lôn, bèk tuho neupeuampon desya ayah lôn, ya Allah. Uroe malam mita péng. Hana trôh dua kolor geujak u nurun. Mita péng ya jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi lôn kon bak jalan droeneuh, lôn jak bak jalan pemerintah. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuampon desya mak lôn, ayah lôn, bèk tuho Geuwoe, "Ya Allah, neupeuampôn desya mak tuan lôn." Geutueng lôn keu meulintèe. Pokok geuakai mak tuan lôn, ya Allah. Asai ka geujak bak lôn lam leumong lôn, geuék lagèe aneuk droe, geuh hana geuniet na lôn keu meulintèe lagèe aneuk droe, geuh lam leumong lôn, geuék, ya Allah, geuh minta gutèe. Oh, Tuhan. Nyoe ka neupeuampôn desya mak tuan lôn bèk tuwoe, neupeuampôn desya ayah tuan lôn, ya Allah, boh geuakai. Ayah tuan lôn ka lhèe goe lôn mumè, ya Allah, peue-peue nyang hawa lôn geupeutrok. Ka kupeugah awai lakoe, lagèe tapeugah bak HP hana pulsa, meutoe peureumut. Tapi ayah tuan lôn, ya Allah, Teungku, peue-peue nyang hawa lôn, ya mita hana, ya bloe hana, inoe jak u laén, ya mita peue goe ngon nyan, ya Allah. Ayah tuan lôn raja manusia, ya Allah. Adam peurupa lagèe nyan gèt akai keu jameun, ya Allah. Kon ngon aneuk geukeumeukawen ngon gobnyan. Oh, Tuhan. Meunyoe ka neupeumaáh, ka neupeuampôn desya mak tuan, ayah tuan lôn bèk tuwoe, neupeuampôn desya aneuk lôn, ya Allah. Aneuk lôn le that na ipuasa, ya Allah. Ipajoh bu sawo na, ya Allah, ibuka na, ipuasa dan ipeungeut lôn, ya Allah. Kuteupeue dan ipeungeut lôn, ya Allah. Sabab akai jih sabab ngon akai lôn awai. Oh, Tuhan. Meunyoe ka abéh neupeuampôn mandum, ya Allah, sidroe teuk bèk tuwoe, ya Allah, lakoe lôn, lakoe lôn, ya Allah. Lakoe lôn nyoe lôn peugah bak droeneuh, ya Allah, bak gob lôn jeuet peugah, ya Allah. Seulama puasa kali nyoe 30 uroe, 3 uroe tok geupuasa. Keudeh kupeugah sawo kèe-kèe, lakèe geulawa dak sini lé apo lakoe, lakoe Garuda padi. Oh, Tuhan. Meusé geuklik gob neuklik. Nah, nyoe kan ka trok lagèe haba ureueng tuha jameun peugah. Meunyoe bak klik sidroe, bak khém ramé. Sidroe nyoe mandum khém, lôn ka habéh ie mata ku tadi. Antai droeneuh ka pura-pura tai lôn peugah. Meusi teukeudi na ureueng nyang lagèe nyan malam uroe raya. Nyan lagèe nyan, bak taduek tameungadu. Tameungadu teuntang hai geutanyoe, desya geutanyoe bak Allah. Watèe tameungadu nyan brum rôh ie mata. Nyoe ie mata nyoe teungku meuyum. Meuyum that. Geutampong lé malaikat. Ngon ie mata nyoe keuh tukang peuleuen apui nura. Singoh watèe lôb tanyoe lam nuraka, geucok ie mata nyan lé malaikat. Cok pulang ie mata ka klik lam donya jameun. Brum geupeuek watèe, keunong bak ulèe, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Item 3 minggu. 3 minggu lam nuraka ka 40 ribèe thôn di donya. Siuroe di akhirat 1000 thôn di donya. Meunyoe 3 minggu jih, 80 ribèe thôn di donya. Nyan keuh, oh, beutrép jih teungku, beuna taklik. Beuseuring taklik. Tapi pane ureueng teungku malam uroe raya nyang meunan buet kan jaréng that nyan. Na ureueng lhok seutui teungku malam uroe raya ureueng inong ubé raya geuklik sampai papa geuchik payah jak rumoh gobnyan. Tapi kon nyan masalah. Masalah laén. Udah raya den-den bagi. Lakoe paléh. Meumeukée geupeubloe inong laén geuba. Gara-gara lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampong cit lé malaikat. Tapi watèe geupeuek lam nuraka, tengok, lagèe geupeuek peurtama sidroe. Apui-apui pat laén keuneuk jak mandum. Nyan. Maka payah bak nyang rayeuk pahala, payah na geutanyoe. Aci neukalon hai mi meutuwah, meusi lagèe neupeugah bunoe peugöt latihan bola. Hat. Geutanyoe kan ban lheueh pemilu kan. Baroesa kumpanye-kumpanye, ureueng peugöt caleg-caleg, nang tuduk habéh péng ureueng peugöt caleg. Na nyang saboh M. Sidroe caleg malam baroesa jih nyan, 3 minggu bak likot, hana trok sang 3 minggu bak likot, nampak meureumpok ngon lôn di Panton. Watèe lôn dakwah keunan, geujak bak lôn dakwah, geujak duek pajoh bu sajan lôn. Cerita-cerita, geupeugah dek lôn nyang na le habéh péng. Ilôn teungku rab saboh M. Rab saboh M. 1 miliar. Ureueng geutem peuhabéh péng 1 miliar bak ék keu caleg. Ya, padahai lagèe abah lôn peugah bunoe gohlom teuntèe lewat, ya kan? Ha, neukalon. Tapi meunyoe bak rumoh Allah, tatem peuhabéh péng di na. Ha. Sakira caleg-caleg nyang lagèe nyan geutem boh-boh péng 1 miliar keu meuseujid, geuh hana payah dong bak jalan. Nyoe dong bak jalan nyoe, peuduek ateueh, peuduek droe bak jalan, mat phok saboh. 18 boh lewat moto, saboh nyang laén tiep. Meulayang péng Bandarung Khong, 2000. Daerah lôn tuan lewat Tualang Cut bacut, keunan lewat batalion asrama, keunan tikungan bu. Tikungan nyan, keunan nyan na meulasah, ipeugah keu meuseujid nyan. Nyan daerah Sapta Marga, ureueng preh-preh péng nyan, ipupok lé moto LR tu lam pageue rumoh ipula dah bako, keulingai. Gara-gara bak preh péng 2000. Nyang keuji lôn meunyoe bak lôn dayang, keuneuk ka tatu'oh peugah cara, meusti tapeugah bèk, cit nai tamong bèk. Ya kan? Meunyoe bak lôn jak mat-mat phok bak jalan nyan, lôn hana teutuju lôn. Jak mat phok nyang ulèe 2000, umat tuju-tuju ipok lé moto dong lam uroe tadi. Makiban si Teungku, pukat tatheun. Peue phok? Mita pukat langga saboh, bung, jadi tak sempat disetar lewat. Buang, maju uroe nyan saboh kan je. Atau Kurnia, blum, maju saboh. Kheun bak toke, ho toke, jak peugah meuseujid, mana lam kuliah motor lah. Sang ka payah meunan tapeugah meuseujid. He. Nyoe malam nyoe tanyoe nyang pat ka geupeugah bak peugah pengumuman nyoe geujok teudeuk nyan bak lôn, geuyue lakèe seudeukah keu meuseujid. Nyoe watèe lakèe seudeukah keu meuseujid, malam nyoe malam nisfu Syakban. Watèe iba tueng tanyoe kiban reaksi nyoe, nyoe boh droeneuh, boh lôn, saba akai nyoe mandum. Ya, siap pada sut dompet. Watèe sut dompet iba, ureueng mat jeleng ka hék geumatong meuseujid. Akai nyoe. Ha, lôn dompet. Tapi teh, tapi teh, ureueng meutarik, bang meutarik, undur tu. Nyan lagèe pakai per meutarik keudroe dalam pluk, paling pluk batat. Ma tu. Kau baca. Sini, oh, 50 kah lom, ma, geuh, cuk batat. Ma, oh, 20, ho, keunoe, cuk batat. Nyan trok bak 10.000, wah, cuk batat. Nyan tapuliek, tapuliek, tapuliek di dalam, di ureueng pèe mat dong ka dikhan ka teungoh jiom ka geumat dong itu, ka preh lada. Tapuliek, tapuliek, meureumpok di dalam nyang na gamba ureueng mat barang na. Oh, nyang keu nyan kuplung. Maka 1000 perak. 1000 jok u meuseujid. Na 3 buleuen lheueh jok nyan tanyong lom, "Hai ba péng panitia hana keureuja lom?" "1000 ba péng ma lom." Meunyoe bak lôn jak tanyong, "Hai ba péng panitia, tapa peubuet?" Nyoe hôi ba péng, keunoe jak butoe. Wah, sakét até. Nyang tanyong nyan nyang awak jok 1000 lom. Nyang jok 2 juta, 1 juta, peue tanyong dah. Nyang geubuet lam gampông nyan keuh nyan. Malah nyang hana jok nyan nyan. "Ah, panitia, habéh bajée péng panitia, pane peugah lé nyan." Nyan, nyan, kuak keudroe di rumoh. Ya, lé, ma neujak lé. Sakét até. Apa nai, Bu? Ya, bit hai. Malah nyang hana jok nyang karu, nyang ka jok meukaru dah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cit payah tajok bak rayeuk pahala. Tapi meunyoe lagèe abang bunoe lagèe la. Meunyoe habéh péng geucolek curah curuh meudak 300 juta, walaupun hana empat cok pula. Mudah ipeugöt bola lam gampông curah curuh tajok péng 200 sapo. Tapi watèe keu meuseujid teungku nyang ka lagèe abang cerita tanyoe payah that bak tatem bantu meuseujid. Asai na pahala beuh. Cit kalau ureueng jak meuseujid, nyan kan ka lheueh tapeuduek bileue meuseujid kan. Bileue ka lheueh na tapeuduek meuseujid. Meuseujid nyan lôn tanyong, soe po meuseujid nyan? Nyoe meuseujid panitia meuseujid. Nyoe meuseujid imum syik nyan. Nyoe meuseujid bileue. Kon, meuseujid geutanyoe meunyoe meuseujid geutanyoe beusama, pakon han tajaga beusama. Tapi keunyataan geutanyoe sifeuet tanyoe meunoe. Meuseujid teukeudi ka poh 10 uroe hu lampu meuseujid. Nyan mandum dang peugah, "Lampu meuseujid." Oh, ya bileue ka. Keu bileue. Nyoe na keu bileue, keu bileue. Lampu hu meuseujid. Aku meucéh bileue peulon lampu nyoe, hana peulon ma teuh. Ban tajak u meuseujid na ék manok nyan meuteuga-teuga tumpang keu nyang. Keu bileue. Keu bileue. Manok, manok, manok. Nyan peugah meuseujid beusama, tapi watèe ék manok sang-sang meuseujid bileue. Adak meudeh watèe taeu meunan, oh, ék manok. Cok ju ija teungku, cok ija brôk, cok keureutah, sampoe, ahli nyan cok lap, boh ié, lap beugöt, nyan peue payah. Oh, ban taeu lampu putôh, droeneuh nyang meukat-meukat, hana meucéh panitia, droeneuh meukat lampu saboh, sira neujak neuba lampu, neujok bak panitia meuseujid, bak bileue-bileue, lampu ka putôh nyan bak bola. Hana pèk-pèk peugah bak bileue-bileue bloe lampu. Ban neujak Hana gayông bak kulah. Ha, sira neujak i keudè, Teungku, neubloe gayông, han ék neubloe silusin, neubloe siteungoh lusin. Han ék neubloe siteungoh lusin, neubloe dua boh. Sira neujak neuba gayông, plak neutiek keunan. Rata na gayông. Nyan, nyan tem seumiké-seumiké. Itu nyoe kon trok bak gayông urusan imum chik. Hong imum chik meuseujid hana gayông. Mangat tatumbok bèk ndak keupiah. Nyan, mi keureulah pakon hana cok ju peue nyang mungken laju ban eu leusuum hana kipah angén. Neujak u keudè neubloe kipah angén, hanjeuet neupasang neupeuduek inan meuseujid. Peugah bak panitia nyang pat kipah angén yue pasang siat. Nyan meunan, nyan meunan udép udép. Nyan baru beutôi masjid bersama. Hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita raya droeneuh mi? Hana tuho lé lom. Ha, neu umat Muhammad rayeuk that pahala simalam bak malam nisfu Sya'ban, paleng kureueng malam nyoe. Ibadah geutanyoe malam nyoe paleng kureueng taseumayang Maghrib dan Isya berjamaah. Nyan ka teumasok man ahya lailatal idaini wa lailatan nisfi min Sya'ban lam yamut qalbuhu hina tamutul qulub. Soe mantong nyang peuudép-udép malam dua uroe raya, uroe raya puasa ngon uroe raya haji, teumasok malam nisfu Sya'ban kheun Nabi, lam yamut qalbuhu, han maté até, hina tamutul qulub, bak watèe até ureueng mandum ka abéh kreueh, ka abéh maté, até geutanyoe geupeuleumbut lé Allah, meunyoe roh na tapeuudép lhèe malam. Malam uroe raya haji simalam, uroe raya puasa simalam, teumasok bak malam nyoe malam nisfu Sya'ban. Alhamdulillah, panitia malam nyoe ka geupeugah dakwah cara tapeurayeuk malam nisfu Sya'ban. Paleng kureueng malam nyoe beujeuet keu nilai ibadah geutanyoe. Nyoe taduek takhém malam nyoe beujeuet keu nilai ibadah. Hadirin yang berbahagia. Peue peristiwa nyang laén nyang teujadi bak malam nisfu? Ya, cit deungoe mi, ya, ka lheueh peugah keu nisfu malam nyoe. Nabi geutanyoe gadôh di rumoh. Na lôn peugah raka cerita? Barô phon nyoe pajan lôn peugah raya nyoe. Barô phon neujak keunoe. Nabi tanyoe gadôh di rumoh. Nabi teungoh neuéh ngon Siti Aisyah. Barokon Nabi tanyoe asai neubeudôh neujak, neubeurangkat, boh neujak u meuseujid, sabe neupeugah bak Aisyah. Tapi bak malam nisfu Nabi tanyoe hana neupeugah-peugah Aisyah. Ka teungoh malam di Siti Aisyah nunggu, watèe geubeutôi geubalek, nyoe pasal tanyoe geuéh sampéng lakoe geuh. Sab, geutiek jaroe uneun siblah rak uneun, hana meutheun sapat. Geutiek jaroe wie siblah rak wie, hana meutheun sapat. Barokon watèe geutiek jaroe Aisyah meunoe keunong dada Nabi. Watèe keunong dada Nabi leupie meusab-sab, lagèe meuculok jaroe lam kulkas, nyan ban dada Nabi tanyoe. Beda that ngon dada lakoe tanyoe, nyan dua. Jadi nyoe di malam tadi jaroe dikeunong dada lakoe nyan bagah-bagah, tapi na tapike peue bak keuneupot boh brek plueng-plueng nyan rhom rama. Tu'um dada lakoe. Kiban han tu'um buet geuh ai u teuh uroe. Cukôp hèk. 25 bak geuh bak u geuh uroe, cit neubayang 25 bak. Bak u 25 bak, ini cukôp manyang-manyang. Bak u, u miyueb cit ka hana ipupah lé ureueng nyang manyang ipupah. 25 bak meunyoe tacok bak u tapeurubah, meunan tasambong-sambong 25 bak dari inoe keu sampôh nieb trok. Na cit neubayang nyang pat phon geuh ho sampôh nieb. Pat deungon bak u. Man dari inoe sampôh nieb geu, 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 putéh nyang leumah ya Allah, daku dada geuh malam nyoe tapeuduek bak manok kon siteungoh matang cit lewat matang bireuen. Oh. Tidak ada urusan mai rumoh nyang jeulaih keu kamoe lakoe. Mam nyoe siuroe 25 bak, na jiôh. Meunyoe na sithon buet ka gaya u, meunyoe tacok bak u tasambong-sambong meunoe tapeudong. Lewat langèt keutujoh, ka kali terang merah lakoe nyoe. Di Siti Aisyah malam nyan geutiek jaroe uneun siblah rak uneun, hana meutheun sapat, geutiek jaroe wie, hana meutheun sapat, pruet dikeujeuet. Ban dikeujeuet keukalan uneun, keukalan wie ka hana Nabi, la ilaha illallah. Ho ka Nabi. Watèe hana Nabi neuplueng laju u meuseujid, kareuna rumoh Nabi nyoe ka jipageue ngon meuseujid. Bak kubu Nabi jinoe keunan. Na leupah rot keudeh ka? Bak kubu Nabi, nyoe kubu Nabi. Nyoe meusi mi basa nyoe, nyan lagèe barat, lagèe barat. Nyang siblah rak wie blah rak deh kubu Nabi. Nyang keunoe blah darat noe na raudhah, raudhah. Di sampéng raudhah nyan na mimbar saboh. Ya, mimbar Nabi. Nyan, meunan. Jadi, raudhah nyan keubon syeuruga. Raudhah. Rupanya keubon syeuruga dua boh, Bu. Di donya na keubon syeuruga, di akhirat na keubon syeuruga. Ha, nyang keu meunyoe peureulèe tamong keubon syeuruga di akhirat, tamong keubon syeuruga nyang na di donya ilèe. Ilôn tuan, uroe jih watèe lôn tuan jak mi kan. Lôn kalon teuk, lôn ka tinggai sidroe lé awaknyan. Lôn seumayang nyan lam meuseujid Madinah, hana lôn teupat, hana lôn teupeue Raudhah, hana teuingat lôn pi keunan. Ka keuh rupanya lôn kalon ureuëng plueng-plueng keunan, bak lôn jak-jak lôn kalon ureuëng meutugom-tugom keunan plueng-plueng. Na awak Arab raya sidroe, aléh awak Turki teungku raya that. Sigobnyan pih geuplueng laju meulông lét teuh. Rupanya ban tamong keunan lôn kalon ureuëng ka meuseupet pat lah lé ureuëng keunoe. Ilông-ilông sok-sok laju keunan. Nyang keuneuk mumat ju bak rueng ureuëng Arab nyan, lé awak Turki, lé awak pokok jih ureuëng basa Arab. Lôn mat laju jak lé meunoe, ka siteungoh jeuem jak lé saboh langkah. Nyan duek preh binan, meusak-sak ureuëng. Rupanya bak meusak-sak nyan lôn kalon na tulésan kaligrafi tu. Meutuléh bak bintéh watée nyang bak meuseujid. Meutuléh meunoe, "Mim baiti wa mim mimbari raudhah min riyadil jannah." Nyan meutuléh, "Mim mimbari wa mim baiti wa mim mimbari raudhah min riyadil jannah." Di antara rumahku dan mimbarku itulah kebun syurga. Watée lôn dong lôn mat, ya, roh lôn baca tulésan nyan meucut-cut-bacut, tulésan kaligrafi kan payah. Ilôn deungon tulak-tulak lé gob, raya lôn musu. Lôn kheun mim mimbari raudhah min riyadil jannah. Hana lôn kalon na tulésan mim baiti saboh teuk. Rupanya bak rayeuk lôn baca meunan mim mimbari raudhah, kan daripada mimbarku sagai keubon syeuruga. Hana rumahku. Jiseuôt lé ureuëng likot lôn. La, la, mim baiti, wah, mim baiti wa mim mimbari. Oh, di antara rumahku dan mimbarku itu kebun syurga. Lôn tanyong bak awak Turki nyan, "Aina baitin Nabi?" Lôn tanyong. "Pat rumoh Nabi?" Itunyok bak lôn keunan siblah rawi. "Huna, huna," ipeugah. "Huna." "Oh, nyan, nyan, nyan," lôn peugah. Lôn tanyong, "Fi maqami hadza raudhah min riyadil jannah?" Nyoe bak tanyoe dong nyoe, nyoe keubon syeuruga. "Na'am, na'am," itu, "Nyoe, nyoe," ipeugah. Nyan, dudoe alhamdulillah, lôn teumeung jak dong bak sagoe mimbar Nabi, lôn seumayang inan. Paih bak sagoe mimbar. Awaknyan lôn kalon awak-awak India nyan jilieh mimbar-mimbar. Geucok ija jilap mimbar-mimbar nyan. Sampai jak awak Arab ipéh mimbar. Buam ipéh. Ipeugah lé awak Arab nyan, "Bék keunoe, bék meudoa keunoe," ipeugah. "Ha, peue bék lakée bak mimbar, keupeue bék aléh-aléh mimbar? Bid'ah, bid'ah," ipeugah. "Troh keunoe meudoa bak Allah," ipeugah. Ilôn lôn nonton mantong. Meutan neupeugah nyoe. Lagi lôn alhamdulillah meuteumeung dong bak sagoe mimbar nyan. Masya Allah, nyang peureulée lôn meupeugah, nyan keuh rumoh Nabi jameun. Hinoe rumoh Nabi, nyoe meuseujid. Jadi Nabi Teungku peugah rumoh di sampéng meuseujid. Keupeue? Nak mudah jak u ya. Jadi keulebihan ureuëng nyang tong meuseujid nyan sebenarnya. Beumeuteumé jamaah di meuseujid. Itanyoe kan. Watée ka tong meuseujid Teungku pula WC ke, ya tutoe ék meuseujid. Nyan dak na WC droe hana toh di rumoh, ku meuseujid keudeh plueng keudeh mangat. Manoe meuseujid, rak honda meuseujid. Rumoh toe ngon meuseujid, tapi han meuteumé jamaah di rugoe, payah lheueh rumoh. Lheueh keudeh rumoh nyan. Meunyoe han jeuet, peubloe keudeh rumoh nyan. Keupeue duek sampéng meuseujid, han meuteumé jak meuseujid. Ya, padahai beu udeb jamaah di meuseujid nyoe tujuan. Di Nabi nyoe Teungku sering watée hana i rumoh, di meuseujid geuiktikaf. Di Siti Aisyah Teungku, meunan ban jaga geukalon hana Nabi, geujak kalon lam meuseujid. Rupanya Nabi pih hana di meuseujid. Beudôh Aisyah meugeudong, ho Nabi lé teungoh-teungoh malam gadôh. Tapi hana keuh keu lagu. Sakira geutanyoe malam nyan pasti teubiet lagu sikrek. Ka tadong nyoe lam teupot buta teubiet ju su. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Teuma peurumoh Nabi pane lagu-lagu droeneuh. Ka keudong Aisyah, teuingat Aisyah, ho, ulée Nabi peujeuet gadôh teungoh malam hantom keujadian meunoe. Teuingat Aisyah, kadang geujak bak rumoh Siti Fatimah, aneuk Nabi, peurumoh Saidina, Nabi sering geudeh bak Fatimah, jak curhat-curhat, jak peugah hai geudeh bak Fatimah. Kadang geudeh, beudôh Aisyah teungoh malam nyan, meugeujak teuk. Ha? Aduh, ya. Sidroe geuh hana ureueng. Ha? Harap beutôi. Kok sama mari mau tanya? Kita Bak geuchik. Kalon na geuchik. Na deungoe dakwah bèk teumanyong. Nyang teumanyong hana dakwah. Nyang jeuet teumanyong bak dakwah Abdul Somad. Meunyoe Abdul Somad ni teumanyong, meunyoe Abdul Wahid, nyoe teumanyong bak woe. Ka lheueh ija. Lheueh ija. Lheueh ija, meunyoe ka jak, meunyoe ka troh lôn peugah. Ka ipot angén. Mantong that angén, ya Rab. Ya Rab, watèe ipot angén kareuna hana bak kayèe keu lheueh ju meunan lam angén, yue keunong abèe, yue beudôh abèe, yue keurumang keureubeung. Hana bak kayèe na meutheun. Kon lagèe bak tanyoe, ipot angén, meutheun ngon tembok, meutheun ngon kayèe, itamong lam kaca, itamong lam minyeuk, jeuet keu minyeuk angén. Bukan. Rupanya teungoh geujak-jak ka trok bak rumoh Siti Fatimah, geutok-tok pintoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beudôh Fatimah geujak. Buka pintu. Geutanyong, "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geutanyong lé Siti Aisyah, "Na geujak ayah keunoe?" "Hana, tapi ayah ka ngon droeneuh, Bunda." "Nyang keuh ka gadôh." "Iko gadôh?" "Nyang keuh ho." Ka awak tanyong keunoe, uma hana. Beudôh Siti Fatimah neupeugah Saidina Ali, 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 wah Ali beudôh, peugah Hasan Husein, beudôh, beudôh, beudôh. Jak seutôt nèk ka gadôh. Neukheun lé Saidina Ali, lam masjid hana? Hana. Ha. Maka Nabi tanyoe asai gadôh-gadôh sering di masjid. Ya, ni. Maka peurumoh Nabi, watèe gadôh Nabi, jak seutôt phon u meuseujid. Biasa sering u meuseujid. Watèe gadôh lakoe tanyoe, jak seutôt u meuseujid. Uroe Jumat han teumé geuh. Meunyoe uroe Jumat hana di meuseujid, uroe Sabtu na. Watèe gadôh lakoe tanyoe pat jak seutôt bak wifi, bak keudeue kupi, bak nyang na kafe-kafe, bak nyang paleng kureueng bak keudè nyang na meu'en bola, nyang na TV raya-raya, atau paleng mubuet bak ureueng péh batèe. Ya, bak teungoh malam, puang, ék na, ék lhèe, ék kah, ék kèe, ék ma kah, ék ma kèe. Nyang keuinam teupat, atu-atu ék ya. Geucak-geucak meuseujid, tho meureumpok, ureueng pungo na meuseujid. Ureueng teungeut meuseujid, aneuk doho jak lé, ya, meuseujid. Ureueng ibadat pukul 3 malam, pat kuat meuseujid. Ya kan? Rupanya ka geukheun lé Saidina Ali, meunyoe hana meuseujid, ho dia seutôt. Oh, kheun Saidina Ali, meunyoe meunan aci tatre jak keudeh. Bak binéh bukét jih, bak binéh bukét nyan na jrat. Rupanya bak binéh bukét na jrat. Ya, le kuburan-kuburan inan. Ya, keujeuet na jrat di bukét. Di Pantai Lebu na Bukét Jrat Manyang juga. Bukét Jrat Manyang, Bukét Jrat nyan manyang di watèe, ada bukét dulu. Kheun Saidina Ali, "Ci keunan tajak, kadang bak kuburan nyan Nabi keunan." Beudôh jak seutôt Nabi malam nyan jak, jak, jak. Watèe jak, ka keuh jak ramé-ramé Aisyah jak. Lheueh nyan Fatimah jak. Lheueh nyan Hasan Husein jak. Ubeuet su teumpat seuba aneuk miet. Lheueh nyan na lom Saidina Ali. Maraya keu su teumpat, Saidina Ali raya ubeuet. Hana pakai ubeuet ureueng. Trok keunan bak binéh bukét nyan geukalon teuk na cahya mirah meujeureulah. Rupanya Nabi nyoe lampu lam seupôt meucahya. Nyan lé Nabi nyoe meucahya lam seupôt. Beutôi lé ureueng nyang na ilok teutui. Oh, kon meunabi Teungku, lakoe lôn meucahya lam seupôt. Ma peue jeuet meucahya lam seupôt? Jak seumeulhôk malam pakai senter ulèe, jak lhôk lhôk. Nyan, nyan dipeugah hai jam poke nyan. Ah, meujaleu aneuk awak. Rupanya Nabi nyoe meucahya, watèe ka trok keunan beudôh jak laju, rupanya Nabi teungoh geusujut bak tanoh. Geusujut Nabi bak tanoh. Rupanya Nabi teungoh geuklik. Keu soe geuklik? Keu geutanyoe bandum. Teungoh geusujut nyan, beudôh Saidina Ali geujak duek geujak deungoe, Fatimah geuduek geujak deungoe. Rupanya Nabi teungoh neukheun lé Nabi dalam sujud, "Ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Neupeugah lé Nabi, "Ya Allah, umat-umat lôn, ya ya Allah. In tu'adzibhum, meunyoe neuadeueb awaknyan, ya Allah. Meusé neuadeueb nyoe tanyoe nyoe, kheun Nabi, fa innahum ibaduka. Awaknyan nyan hamba Droen, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon awaknyan, ya Allah, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksa. Ya, Nabi, bulut bajée Nabi bak geuklik keu geutanyoe mandum, tanyoe hana rot taklik keu Nabi, beubulut muka, beutôi. Na tom neuklik-klik keu Nabi beubulut muka. Neuklik di bawah nyoe. Ka taklik dak? Beutingat keu Nabi. Taingat keu Nabi taklik. Tanyoe tatingat keu cewek awai roh mata. Kan tatingat keu Nabi na roh taklik meusigoe. Meuseulaweuet keu Nabi, "Ya Nabi, salam alaika." Taroh di mata. Nyan Nabi tanyoe rupanya bulut bajée, bulut ija bak klik keu nyoe malam nyan. Sehingga dudoe cok Nabi, peubeudoh Nabi. Geutanyong lé Saidina Ali, tanyong lé Fatimah, tanyong Aisyah, "Pakon ya Rasulullah, teungoh-teungoh malam neujak keunoe hana neupeugah meusikrek haba?" Geujaweueb lé Nabi, lakée meuáh meubasa tanyoe. Kheun Nabi, "Atani Jibrail, ka troh Jibril bak lôn." Rupanya troh Nabi, troh Jibril bak Nabi, bak malam nisfu Sya'ban. Neukheun lé Jibril, "Muhammad, kum, beudôh. Warfa' ra'saka wa yadaika ilas sama." Beuet jaroe, beuet ulée gata, wa shalli, seumayang Muhammad. Geuyue seumayang Nabi nyoe, "Qum wa shalli, warfa' ra'saka wa yadaika ilas sama." Beuet jaroe dan beuet ulée gata u langét. Artinya, lheueh geuyue seumayang, geuyue meudoa Nabi geutanyoe. Geutanyong lé Nabi tanyoe bak Jibril, "Ya Jibril, ma hadhil lailah?" Peue malam, malam nyoe tak peugah lôn teungoh-teungoh malam. Geujaweueb lé Jibril, "Hadhihi lailatun yuftahu fiha abwabus sama, wa abwabur rahmah, wa abwabul maghfirah." Malam nyoe Muhammad, malam geubuka ban tujoh lapéh pintoe langét. Ya, ya malam nyoe. Malam nyoe, meunyoe keunong malam nyoe, malam nisfu, malam nyoe geubuka ban tujoh lapéh pintoe langét. Mudah-mudahan doa tanyoe teuk geutueng nyang keuben woe-woe lé dan doa ramé-ramé. Ka hana deungoe dakwah neuri. Yue deungoe meugrong-grong teuk lôn peugah dan doa macam. Ya, ka. Rupanya wa abwabur rahmah, malam nyoe geubuka pintoe rahmat. Wa abwabul maghfirah, geubuka pintoe peungampun. Fayaghfirullahu ta'ala, maka Allah Ta'ala geupeuampon, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i, mandum geupeuampon desya umat gata Muhammad. Watée geukheun mandum geupeuampon desya umat gata, héh teukhém Nabi nyoe. Seunang até bahkan umat Muhammad geupeuampon desya malam nisfu. Tapi dudoe bak na tapi. Bak na tapi nyan. Neukheun lé Jibril, "Man la yusyrik billahi syai'an." Nyang geupeuampon desya ureuëng nyang hana syirik keu Allah, nyang hana peusyarikat Allah, nyang hana rhot keu kafé, hana rhot keu murtad. Man geutanyoe meunyoe hana ileumé tauhid, mubeuôk kiban han kafé udeb. Geutanyoe wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, trok bak mutakallimun, hanjeuet teumeulimong, kiban han syirik udeb. Tanyoe cit pike. Geutanyoe nyang na lam ulée teuh cit, satu, ketuhanan yang Maha Esa, dua, kemanusiaan yang adil dan beradab, tiga, persatuan, nyan han trok han syirik. Hana ileumé tauhid. Meunyoe meunan ureuëng nyang hana ileumé tauhid lagée ureuëng jak ateueh peudeueng bu. Lagée udeb ateueh mata peudeueng pasti putôh gaki, han payah that-that untuk seulamat lé. Nyan, maka geupeugah lé Jibril, ureuëng nyang geupeuampon desya nyang hana syirik. Rupanya di miyueb nyan na urutan lom ureuëng han geupeuampon desya. Illa man kana sahiran. Ureuëng nyang peulara sihé, ya, nyang peulara sihé, rupanya sadub meusyirik cit, han geupeuampon desya. Nyoe sihé nyoe payah na. Meunyoe jameun deuga-deuga that sihé. Tadeungoe jameun meunyoe di Meulaboh, Teungku, di Meulaboh ipeugah lé awak-awak ureuëng jih, geupeugah lé ureuëng-ureuëng tuha nyoe. Di Meulaboh, Teungku, meunyoe icok beureukat, ya, itiek watée jeuet keu unoe. Icok boh reutiek, igeulawan, Teungku, jeuet keu uleue nyang ban teuga sihé. Awak Meulaboh yo keu awak Seruwai daerah Teumieng. Di awak Teumieng yo keu awak Meulaboh lé, nyang beutôi. Daerah Seruwai, daerah lôn tuan nyang keudeh daerah Seruwai, icé that ileumé nyan. Jameun leubeh teungku uroe nyoe hana lé ya. Jameun Teungku meusti duek bak keudè kupi nyan, syab, iboh ie, dan iboh ie, jieb ie Teungku. Syab, neukheun sikrek, tambah gula sikit. Lakèe tamah takan, Teungku, nyan beudôh kursi meukeumat bak punggong Teungku. Nyan ban hayeue teuh. Sehingga daerah Sungai Kurok, Teungku, daerah Seruwè nyan, geupeugah lé ureueng tuha-tuha jameun nyang lôn deungoe, meuseujid saboh Teungku ipeugah hana lheueh-lheueh Teungku. Soe nyang peugah meuseujid hana lheueh? Pakon? Ipeukaru lé aneuk miet muda-muda. Aneuk miet muda nyan teuga-teuga that sihé. Ijak aju keunan nyang linggeh Teungku ka jikok meunoe, ijak aju ruet linggeh meunoe, teupat linggeh. Nyan duek hayeue Teungku. Nyang mata pheuet icok igulong mata pheuet, meuneutée ka lagèe kueh prek kan. Keuneuk pheuet ka hanjeuet lé. Palèe-palèe ka gajoe macam icok, beusoe raya-raya Teungku icok ikuwin, sibok meuduk. Rupanya talo ngon ureueng Aceh. Ya, ngon ureueng Aceh. Rupanya na sidroe ureueng Aceh geulakèe teupeugöt meuseujid kan. Ha, cit deungoe untuk peugöt meuseujid, nyoe ileumèe beuh. Sedang peugöt-peugöt meuseujid, palai peukaru-peukaru meunan cara. Rupanya geukheun lé sidroe utôh, utôh nyan ka tuha ureueng Aceh. Geukheun lé nyan, "Jeuet lôn peugöt meuseujid?" "Oh, jeuet, silakan." Rupanya jak peukaru cit utôh nyan, ijak lé, itarek lé palèe, peuteupat, icok macam-macam, dum beusoe nyan iputa-puta, mata nyieh iputa, ka hanjeuet lé geumeunyéh. Rupanya di utôh nyan saba that, keureuja, keureuja, keureuja. Hai geupike lé, keubeutulan ikeue meuseujid na bak u sibak, bak u miyueb. Na bak u miyueb. Beudôh utôh nyan teungoh malam geujak bloe teuk minyeuk bensin. Geubloe minyeuk bensin nyang basa nyoe 12, 15 liter geubloe. Ka saboh jerigen. Geuéh cong bak u meugeuplè di ateueh gu lam gu u, bak pucôk nyan geuplè laju 15 liter geuplè minyeuk dalam. Teungoh geujak keureuja lom, ieu lé awak nyang na sihé nyan, ieu mantong lé geuminah utôh nyan. Watèe teungoh ipeukaru lom, geukheun lé ureueng Aceh nyan. Kheun bak awak meusihé nyan, "Hei, leupah ju nada. Ini orang Aceh ya? Mau lihat ilmu orang Aceh? Sini, sini. Ini gayung." Gayung bah. Padahai gayung, gayung singoh jieb ie sagai nan saboh. Geukheun, "Coba lihat ilmu gayung ya. Kalau mau lihat ilmu orang Aceh." Geujak ju bak u Teungku, geutampa bak u. Puam geutampa. Puam geupèh. Dak peudeh jaroe ka geupeudeueng ya. Puam geukheun bak u. "10 hari tempoh. Mati, mati, mati." Coba lihat ya. Keureuja ju uroe, keureuja awaknyan ieu teuk 10 uroe maté, cit ék nyoe maté. Rupanya na padum uroe Teungku ka mulai mirah haus. Kiban mirah haus 15 liter minyeuk bensin lam buku. Hana trok meuleupah uroe ka abéh rhot lé kari ka rhot ju ôn ung saboh-saboh rhot peureupeuek Teungku ka tu'on that-that ka geuplè bensin u dalam. Ah, keuh baik pike lé awaknyan gayung, gayung ka keuh hana peukaru lé pike beurah lawan. Padahai nyang gayung cit ngon jieb ie sagai saboh. Nyang keu nyan lheueh meuseujid Teungku, ya, badan lu sihé. Rupanya sihé Teungku jameun, uroe nyoe han lagot lé sihé nyan, ka na internet, pane lagot lom sihé. Nah, uroe nyoe internet pih leubeh bak sihé Teungku, peue-peue nyang peureulèe na lam internet lengkap nyan. Ka tuléh ma tanyoe mama gob na inan. Bukai deh, meunyoe meunan nyang na sihé han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Salam ureueng han geutueng doa malam nisfu, ya, ci deungoe lé. Nyang kadang roh nyoe malam nyoe teuk taubah meunyoe ka lagèe nyan. Au kahinan, kahen. Kahen, kahen, bèk salah deungoe, kon kawen. Kahen. Makna kahen ureueng peulara jén. Ureueng nyang meungon ngon jén. Ureueng meusahabat ngon jén. Geutôi lé sidroe ureueng, "Hai meunyoe hanjeuet meungon ngon jén, Teungku, Nabi Sulaiman ngon jén ka geumeungon jameun." Beutôi. Nabi Sulaiman geumeungon ngon jén, Nabi Sulaiman boh atô jén. Itanyoe watèe tameungon ngon jén, jén boh atô tanyoe. Geutôi lé ureueng nyoe jén göt, Teungku, adak göt pih jén. Hana cerita jén göt. Oh, na lagèe lam kitab jén Islam, Teungku, adak jén Islam, jén cit. Nabi Adam lam syeuruga, Teungku, ipeuteubiet u luwa lé jén. Itanyoe i luwa, ék ipulông dalam jén keuneuk that. Nabi Sulaiman geumeungon ngon jén, Nabi Sulaiman boh atô jén. Nabi Sulaiman geuboh atô jén. Bak saboh watèe, bak saboh watèe Nabi Sulaiman keuneuk peugöt meuseujid lagèe nyoe, Teungku. Ha, bak keuneuk peugöt meuseujid. Geuhôi ubena jén lé Nabi Sulaiman. "Wahai jén-jén mandum, meusapat trok bak jén afrit, meusapat." Kheun Nabi Sulaiman, "Tapeugöt meuseujid nyoe. Meunyoe meunan tugaih gata mandum, tugaih gata, gata nyoe jak u laôt. Jak u laôt, jak cok batèe nyang na bak punggong laôt, batèe nyang gét-gét." Rupanya batèe nyang gét-gét bak punggong laôt geukeubah lé Allah. Ya, neukalon. Batèe mutiara, intan, nyang macam tu lam laôt rupanya geukeubah lé Allah. Kheun Nabi Sulaiman, "Jak cok batèe ngat tapeugöt meuseujid." Beudôh jén Teungku meujak grob di laôt. Grob di laôt jinom keudeh trok bak tujoh lapéh udeh uyueb keudeh bak punggong laôt keudeh. Icok batée iangkot lé jén peugöt di meuseujid. Peugöt, peugöt, peugöt. Watée peugöt, peugöt meuseujid Teungku, meuseujid karab lheueh hai ka lagée nyoe. Karab lagée nyoe lah meuseujid karab lheueh. Teuingat Nabi Sulaiman, nyoe lôn keuneuk meulinggai dah. Nabi Sulaiman keuneuk meulinggai, yue leupeue droe. Nyoe lôn keuneuk meulinggai. Meunyoe seumpat meulinggai lôn, meuseujid nyoe han lheueh. Han lheueh meuseujid. Meunyoe meunan kiban cara nyoe, supaya meuseujid beuteutap lheueh walau lôn meulinggai. Rupanya Nabi Sulaiman Teungku geucok kurusi saboh geupeuduek ikeue meuseujid. Geupeuduek ikeue meuseujid, geucok tungkat, na geugleueng bak tanoh, geumumat teuma tungkat. Mumat Nabi Sulaiman bak tungkat. Ya, siap meulikui ju Teungku, nyang tina beh umu. Meusaboh jén hana soe teupeue Nabi Sulaiman ka meulinggai. Di jén Teungku ikeureuja ju uroe malam, ieu lé mantong Nabi Sulaiman geuduek. Nyoe sang deungoe. Meunyoe jaga gaya, geuhambo nyoe, keureuja ju bah, keureuja ju jén, peugöt laju. Ka lheueh meuseujid Teungku. Watée ka lheueh meuseujid, ieu lé jén, mantong hana geuminah-minah lagoe. Peue jih hana geubeudôh-beudôh lom. Rupanya ihôi teuk kamu, kamu. Nan doa kamu. Kamu nyang ada lam blang nyang peugöt pusu na. Nyang kap-kap kayèe bak binci na. Kamu ya, kan kamu dan aku, kata na. Ah. Peue keuh nyang bak nyoe, kamu cit keuh. Ah, meunyoe lam tafsir peue kheun rayap, lagèe semacam rayap. Ikheun lé jén bak kamu, hai kamu, kah hana tugaih sapeue pih. Tugaih kap tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu pun meuyak kap, ipajoh, ipajoh, ipajoh tungkat Nabi Sulaiman. Rupanya putôh tungkat Nabi Sulaiman. Watèe putôh tungkat, baru meusujud Nabi Sulaiman. Oh, ka meuninggai keu lagoe. Nyan keuh jeuet di kamu sampoe uroe nyoe tugaih pajoh-pajoh kayèe. Nyan keuh jeuet nyang pajoh-pajoh kayèe nyang kamu. Dia hana pajoh kayèe, pajoh péng kayèe sagai. Kamu jih. Kamu dan aku. Buka, rupanya ya, neukalon Nabi Sulaiman geumeungon ngon jén, jén jipeugöt meuseujid. Rupanya jén masa Nabi Sulaiman jipeugöt meuseujid. I jén lawét nyoe teungku jipajoh péng meuseujid. Soe paléh jén Nabi Sulaiman ngon jén lawét nyoe? Paléh jén lawét nyoe. Yue teuken 100 juta, tacok 70, 30, jipajoh jén nyan. Habéh batèe-batèe meuseujid, nyan keuh jeuet meuseujid bak nyoe Aceh hana lheueh-lheueh, jipajoh lé jén lom, musyawarah jipajoh watèe. Bukai lé, meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe, hana sijeuet meunoe bèk salah. Nyoe kan hana geutimong doa. Na bak dayah nyang masyru' keunan. Bak dayah keunan, nyoe dayah timong jén. Jén limpak nyan pih keunan ya, peue garu tapi, peue garu awak peue. Jén paléh. Kok sakét hati? Ada jak babah gudeh, babah kantô dewan kali dak peugaru. Gudeh babah gudeh bak kantô gubernur, gudeh bak presiden, gudeh jak. Bubu dayah sabe jén, tapi jén bagai. Ya, buet gob-gob saja. Ha, nyan keuh jén nyan. Nyang maksud lôn bunoe ureueng han geutueng doa kahé, ureueng nyang meungon ngon jén model hôi jén tamong lam tuboh. Nah. Usi nyang model teut apui keunan lé nyang dudoe geucok nyang plikling geuteut. Ibeudôh atap nyang plikling ukuran kon ureueng lam rumoh, kaméng-kaméng yub mo lakèe jih. Teuk keumuliaan kan? Kan hanjeuet teuk nyan, nyan cara teuk. Tapi meunyoe teuk lé ureueng dukon-dukon nyan kan model hôi jén. Model hôi keunong kupi phe teuboh geulang anggô, keunong rukok udang garam tiba. Udah siap cok boh kurut rang. Rang. Nyan dudoe. Bluk ija mang. Pula model meuhôi. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di anu putéh atau di tigli. Sinyak nyoe na ka oi saboh keubiri. Beuputéh ba, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, pat teucok. Ka oi saboh keubiri, beuputéh ba, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meuka teucok semprot baru na. Nyan model nyan. Nyan keuh nyan rupanya nyan pih han geutueng doa bak malam nyang teuhah pintoe la. Ka pintoe laôt lom. droeneuh laôt. Soe lom han geutueng doa, sideungoe lom. Nyang hana geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Au musyahinan. Ureuëng nyang bermusuh-musuh, meudendam-dendam. Meudendam-dendam. Bèk masalah. Gara-gara meusi tanyoe, gara-gara partai. Ya, gara-gara partai sampai meukoh-koh syedara. Peugah lom, na nyang aduen ngon adoe baki. Peugah lé aduen nikah meunyoe kon partai nyoe ka piléh kah kon adoe keu donya akhirat. Tuh lé adoe, droeneuh pih kon aduen keu donya akhirat. Tanyoe kon tateubiet bak saboh ma. Trok bak ayat nyan. Nyang jeuet keu gubernur gob, nyang jeuet keu bupati gob, nyang jeuet keu caleg gob, nyang paké tanyoe ilah. Sampai hana gét-gét, gumutu di gob, ka i gob, ka partai laén tadi, dia mantong paké. Beudôh bak geuchik lam gampông, geutat trép ka paké awak nyan dua. Beudôh geuchik teungku na reuncana ngon Teungku Imum keuneuk peugöt. Geukheun bak Teungku Imum, "Ho Teungku Imum, ka peugöt acara keudéh tapeumat jaroe awak nyan dua. Peue paké lom adoe ngon aduen dua. Hana teujuak bak keudè, teutamong adoe, teubiet aduen, teutamong aduen, teubiet adoe nyang keumudian awak nyan. Meunyoe meunan tapeumat jaroe keudéh dua. Jeuet, jeuet, jeuet. Meunyoe meunan kujak lôn bak aduen, neujak droeneuh bak adoe. Malam minggu jeuet keunoe meuseujid, na tapeumat jaroe." Gét. Beudôh bak geuchik jak bak aduen. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Oh, peue na pakat bak geuchik?" "Meunoe, meunyoe na umu panyang malam minggu kajak meuseujid beuh." "Kutana bak geuchik, tanyoe meurunoe ka malam Jumat, man keupeue malam minggu neujak lôn?" "Reuncana kamoe ureuëng tuha-tuha keuneuk peumat jaroe kah dua ngon adoe. Peue kamoe paké teuma?" Ha, trok keudéh bah tapeumat jaroe, saboh ma, saboh yah, keu keupeue kamoe paké. Idroe lé aduen nyan, "Droeneuh bak geuchik, na tom neurasa taloe listrik lam punggong?" Beutôi, deungoe bak geuchik, hai beu nyang ka hana Tuhan bri. Nyang keuh meunyoe hawa nyoe malam minggu neujak keunoe. Oh, ka lét ma. Beudôh Teungku Imum jak bak adoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Meunyoe na umu panyang malam minggu ka teubiet u meuseujid beuh." "Peue na pakat bak geuchik?" "Oh, Teungku Imum, hai reuncana keuneuk peumat jaroe kah ngon aduen." Idroe lé adoe, "Droeneuh Teungku Imum na tom neugrok-grok lam ngon ulèe wiyueb?" "Hai beu nyang ka gohlom, nyang keuh meunyoe hawa malam minggu neujak keunoe ka lét ma gohlom, Teungku Imum. Kamoe paké ju sampai kiamat dua." Rupanya sampai hana gét dua, geuchik peugöt han gét, geupeugöt lé Teungku Imum han gét. Rupanya na uroe siuroe lam gampông nyan uroe lét bui. Meuteubiet tiep lét bui ramé-ramé teungku gampông agak uteunong beujeuet. Watèe lét-lét bui ramé-ramé teungku galak that tungkai nyan tumbak bak jaroe sapo-sapo ngon lét bui. Rupanya teubiet lét bui sapo cukôp raya bui, that raya bui nyan. Meuteugom that adoe. Krum meuteugom adoe, ini ku ikeue mata adoe ni, meujiyeuh di adoe lé bui, jikhok-khok adoe teungku, ka meulabô ngon darah, jigulé-gulé nyan. Rupanya na adoe ni teungku hai, cok kayèe meujipoh di bui, geureumang-geureumang, jipoh bui teungku. Rupanya beudôh bui brui teungku, ipangke adoe beugah-beugah, ipuplueng laju teungku bak puskesmas iba. Rupanya di Alue Putéh na han sanggob teungku, icok iho u Lhokseumawe iba. Trok u Lhokseumawe keudéh Bukét Rata iba, ka keuh koma adoe dua uroe dua malam ku hana ithèe droe adoe. Ijaga sabe lé aduen. Teududoe ban puléh bacut ka sadar teungku, yak bloe boh salak, yak bloe boh apel. Sampai icok adoe ipuwoe rumoh, rumoh aduen ni teungku, sampai gét lai dua. Nyoe nyang hai ida pike teungku. Geupeugöt lé geuchik han gét, geupeugöt lé imum han gét, geupeugöt lé bui gét lom, geutak lé ma. Rupanya bui peugöt lé bui barô gét. Cukôp hayeue ureuëng geutanyoe. Jadi bèk lé trok akai bak geutanyoe uroe nyoe, beutapreh peugöt lé bui. Bui lagèe nyoe sibuk that, muah jeuet peugöt lé. Ka? Meunyoe meunan teungku, penyebab. Nah, kayak musuh ni. Geutanyoe penyebab bermusuh-musuhan. Penyebab geutanyoe pisah ngon saudara, meupoh-poh teungku. Penyebab nyang paleng rayeuk nan dipeue péng. Keu awak péng pakai ureuëng. Mupakè adoe ngon aduen ngon awak harta warisan geutinggai lé ureuëng chik nyan ngon harta ngon awak weuek harta nyan meupoh-poh sampai macam keujadian. Sampai aneuk ngon ayah ipoh ayah gara-gara harta. Nyan kan? Ha, aci lôn peugah saboh ceurita, bri ceurita nyoe tak woe bijeu. Di masa Nabi Musa, nan deungoe mantong. Di masa Nabi Musa, troh sidroe aneuk miet muda teungku ijak bak Nabi Musa. Ikheun lé aneuk muda nyan bak Nabi Musa, "Musa, na lôn, neutem meungon ngon lôn, Musa." Ipakat meungon ngon Nabi Musa. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Ikah ka tem meungon ngon lôn." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hai lôn jak keunoe cit lôn jak meungon-ngon droeneuh Musa." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka gatem sigoe bak kah, 10 bak lôn." "Oh, paih that Musa, meunyoe ka neutem meungon ngon lôn." Geukheun lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka meungon ngon lôn, syarat ho nyang lôn jak ka jak." "Ho tajak Musa?" "Ho nyang lôn jak." "Jeuet Musa, jeuet, jeuet." Ah, meunyoe meunan, meunyoe basa tanyoe, meunyoe jameun ka na peugah jaroe meunoe ka keu, ah, ngon. Ha, na kan? Ka ngon. Watèe lheueh meungon geukheun lé Nabi Musa, "Beujak cit." "Ho tajak Musa?" "Beujak, tajak." Jak, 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 jak. Seutôt lé Nabi Musa aneuk muda nyan, jak, jak, jak ngon Nabi Musa. Rupanya bak jak-jak nyan uroe ka jula bacut, sehingga meureumpoklah ureueng meukat ruti. Ureueng meukat ruti. Ruti di Arab, Teungku, beda ngon ruti nyoe di Aceh. Geutanyoe ruti geutanyoe nan ruti bantai. Tapi hana jeuet keu bantai. Di Arab, ruti Arab, ubé-bé raya ruti nyoe. Ubé raya-raya ruti Arab. Na ruti Teungku lagèe ruti u, tapi hana u di dalam. Aléh teupông gandom ni peugöt. Ruti nyan meunyoe teungoh su-uem, tacok susu taboh u ateueh, tapajoh u ngon susu, mangat. Tapi meunyoe takeubah ka leupie, meusti ka leupie takeubah nggu, nyan kreueh ruti nyan, kreueh ruti nyan. Lôn kalon ruti nyan meunyoe tapeudong bak aki Teungku, éh teuôt manyang. That raya ruti. Ubé boh putéh raya, ukuran meunyoe tapoh aneuk miet nyang ubeuet meunyoe kon maté bansan. Nyan dum ruti Arab. Rupanya Nabi Musa geubloe ruti nyan lhèe boh. Geubloe ruti lhèe boh, geupasoe lam plastik nyang basa tanyoe nggu. Teuma jameun pane plastik, bèk tanyong. Trok bak nyan tanyong, na plastik jameun nggu. Trok bak nyan teuma nyong, ha, meubuet, ha. Geucok ruti lhèe boh lé Nabi Musa geuban. Meusti adak kon pasoe lam plastik, jameun balok ngon ol lah. Ka geucok ruti nyan lhèe boh, ba, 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 ba. Rupanya trok teuma binéh krueng. Luwah krueng nyan, luwah geude krueng. Watèe trok bak binéh krueng, ié krueng cukôp jeureunéh. Kheun Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, uroe ka jula, nyoe basa tanyoe ka poh 10. Ka jeuet tapajoh taduek lé, tapajoh makanan lé, beuôk ka meuhideuk ateueh." Duek ata aneuk muda nyan di sampéng Nabi Musa. Ruti lhèe boh. Geucok ruti lé Nabi Musa, geukheun lé Nabi Musa, "Cok keu kah saboh." Nabi Musa saboh ruti. Nyang saboh teuk geupeuduek di sampéng aneuk muda nyan. Pajoh teuk ruti. Teungoh pajoh-pajoh ruti Teungku, kheun Nabi Musa, "Hai, kaduek inoe lé siat beuh, keuneuk treun bak binéh krueng, keuneuk arah droe kubacut, su-uem that uroe." Jeuet. Beudôh Nabi Musa geutreun ju keudéh bak binéh krueng, geurah droe ju. Teungoh geurah-rah droe, beudôh Nabi Musa geuteungoh lom, geujak lom bak binéh aneuk muda nyan. Rupanya watèe trok bak binéh aneuk muda nyan, ruti nyang di sampéng aneuk muda nyan saboh teuk bunoe ka hana lé. Sabab ruti lhèe boh bunoe kan, Nabi Musa saboh, aneuk muda nyan saboh, saboh teuk leubeh. Peuduek sampéng aneuk muda nyan, ka gadôh. Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, ruti saboh teuk ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutuho ho." "Soe pajoh?" "Hana kutuho ho." Geukheun lé Nabi Musa, "Ci ka ingat-ingat lé, soe pajoh?" "Hana kutuho ho, adak kuingat, hana kutuho ho." "Biet hana kutuho ho?" "Biet." "Kon kah pajoh?" "Kon." "Biet kon kah pajoh?" "Biet." Nah, meunyoe kon kah pajoh, ka keu kon, ya. Meunyoe meunan kheun Nabi Musa, "Beujak, ho tajak?" "Talingkeue krueng blah radeh tajak." Rupanya bot pih tan, jalo pih han, rakét pih tan. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Kiban cara tajak blah radeh Musa? Bot tan, jalo han, rakét han." Kheun Nabi Musa, "Pet mata. Pet mata mumat bak jaroe lôn, bèk bleuet-bleuet mata. Bèk bleuet-bleuet. Watèe lôn yue bleuet, ka bleuet." Gèt. Ipet jaroe aneuk muda nyan geumat bak jaroe lé Nabi Musa, meugeuba ateueh ie, ateueh ie geuba. Jak ju ateueh ie, lewat krueng blah radeh, cukôp luwah krueng, lewat blah radeh. Watèe ka lewat blah radeh, kheun Nabi Musa, "Bleuet, blah ibleuet." Watèe ibleuet, ha, kalau likot. Ikalau likot. Cukôp luwah krueng lewat. Bot hana, jalo tan, rakét han, tapi jeuet jak ateueh ie ngon Nabi Musa. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah, hayeue that Allah Taala. Tanyoe bandua ateueh ie jeuet tajak. Memang Allah sangat kuasa, Allah sangat luar biasa," kheun aneuk muda nyan. Hana teuingat keu Nabi Musa, teuingat keu Allah, ka göt cit. Geukheun lé Nabi Musa, "Ikah ka patéh Allah hebat?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah kuasa?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah maha segala-galanya?" "Kupatéh." "Meunyoe ka patéh nyan mandum," kheun Nabi Musa, "na saboh peurtanyaan cit kajaweueb." Iteng-iteng bak Nabi Musa, "Peue ta peurtanyaan Musa?" Kheun Nabi Musa, "Nyoe peurtanyaan nyoe cit kajaweueb, ruti bunoe saboh teuk soe pajoh seubeunarnya?" Itu dalam dayah hana kujôh lôn. Aci ka ingat lé. Adak kuingat, hana kuteusoe. Sikat teuti ingat, kadang soe pajoh, hana pajoh ka, hana musa, hana. Ikai beucongkée hana pajoh. Meunyoe hana ka pajoh ka keu ka bereh. Kuyak, kojak lom yak. Ya, trok bak binéh uteuen rimba. Watée trok bak binéh uteuen rimba, rupanya lewat di kijang saboh. Na deungoe kijang? Kijang nyang model lagée rusa nyan, keu kijang Innova biasalah. Meunyoe tanyoe peue kheun kutai kheun? Gluh. Lagée gluh lah, lagée gluh. Teungoh iplueng-plueng gluh nyan geuhôi lé Nabi Musa, "Gluh, gluh, keunoe jak." Rupanya gluh iplueng ukeue Nabi Musa. Watée iplueng ukeue Nabi Musa, geucok sikin lé Nabi Musa, geusie nunggu. Lheueh geusie gluh nyan geucaéng. Geucaéng, geucok kulét, geutumpok. Geupeudeb apui, geupanggang. Lheueh panggang, pajoh sama-sama, tuleueng-tuleueng nyan geucok, geutumpok lom bak kulét nyan. Oh, lheueh ka lheueh nyan ka troe mandum, geukheun lé Nabi Musa bak tuleueng gluh nyan, ngon bak kulét, "Wahai gluh, deungon izin Allah udeb keulayi." Nah, udeb. Udeb lagée thot. Watée udeb nunggu wék-wék na, cruit pun lam uteuen lom. Tahe aneuk muda nyan tihah babah hai. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah, luar biasa Allah Taala Musa. Gluh nyang ka tapajoh bisa udeb keulayi. Memang Allah Maha Menghidupkan dan Allah Maha Mematikan. Sungguh Allah Taala sangat luar biasa." Geutanyong lé Nabi Musa, "Ka patéh Allah luar biasa?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah Maha Menghidupkan dan Maha Mematikan?" "Kupatéh." Na saboh peurtanyaan keu Nabi Musa cit ka jaweueb, "Seubeunarnya ruti bunoe soe pajoh?" Jaweueb aneuk muda nyan, "Hom, lé nyang lé nyan Musa, memang hana kutusoe, kée beucongkée hana kutusoe." Nah, ai mengaku jih. "Bit, bit kan kah pajoh bit?" "Meunyoe kan kah, buyak dah beurangkat lom, beurangkat lom." Rupanya beurangkat lom trok bak binéh bukét. Watée trok bak binéh bukét, geucok tanoh lé Nabi Musa, geubuliet-buliet, geupeubulat. Geubuliet lagée bola raya. Ubé boh u raya, guraya bina, ubé bola sipak raya. Watée ka geubuliet-buliet nyan, geukheun lé Nabi Musa bak tanoh nyan, "Hai tanoh, deungon izin Allah beujeuet keu méuh kah?" Blak jeuet keu méuh, méuh murni jeuet, méuh asli nyoe. Watée ka jeuet keu méuh, geucok batée lé Nabi Musa. Watée geucok batée lé Nabi Musa, geupéh, pam geupéh. Beukah lhée, timang lhée boh bagi, timang that. Lagée teurôi keudeh diplah lé. Geukheun lé Nabi Musa, "Méuh nyoe tabagi. Ha, meunyoe meunan cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi." Rupanya leubeh saboh bagi, teungku, sabab lhée boh bagi beukah. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Jeuet tanyong Musa, jeuet. Nyang saboh bagi teuk nyan keu soe Musa?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Nyang saboh bagi teuk nyan keu ureuëng nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Itanyong lé aneuk muda nyan, "Kée pajoh ka." Kheun Nabi Musa, "Cit ka ingat-ingat lé, hana payah ingat lé, geutanyoe ingat, cit kée pajoh, peue payah kuingat lé." Geutanyoe lé ku, bak hareuta meungaku ku. Kée pajoh Musa, kadang ka nyoe-nyoe Musa. Aci ka ingat, hana kuingat lé, hana payah ingat lé. Cit lôn pajoh sampai lôn. Pane ureuëng laén pajoh, lôn pajoh. Geukheun lé Nabi Musa, "Meunyoe bit kah pajoh, nyoe cok keu kah, ata-ata lôn cok kah. Ata-ata lôn cok keu kah." Tapi deungon syarat kheun Nabi Musa, tanyoe hana ngon lé dua teujeuet. Ilôn lé aneuk muda nyan jeuet, adak hana ngon beujeuet. Nah, rupanya harta jeuet putôh syedara, jeuet putôh ngon, gara-gara harta putôh ngon. Masya Allah. Gara-gara harta. Beuneupatéh teungku, gara-gara harta putôh ngon. Uroe nyoe cukôp ngon jih ngon nyoe. Ukeue bayi ék Fortuner beumaté mai turi lé nyoe. Uroe nyoe cukôp ngon nyoe. Ukeue teungku bak keunong moto mewah hana turi lé nyoe. Bayi duek lam kantô teungku hana turi lé nyoe. Gurée hana turi teungku lé murit mereka kaya. Harta ipeuputoh syarat. Rupanya ka keuh, geukheun lé Nabi Musa, "Cok ata-ata lôn keu kah keudeh." Meunyoe meunan beudôh Nabi Musa beurangkat. Hana treb meulikot Nabi Musa nyoe. Meunyoe basa nyoe, 2 jeuem meulikot Nabi Musa, trok ju peurampok, lhée droe peurampok tu. I peurampok nyoe ineuk rampok aneuk muda nyan dan reuncana ineuk poh maté. Watée ineuk poh maté aneuk muda nyan, ikheun lé aneuk muda nyan, "Wahai peurampok, lôn bék kapoh maté. Keupeue kajak rampok ata lôn ikah? Keupeue kajak poh maté? Nyoe méuh nyang ka na nyoe tabagi peuet teuh, keupeue kajak poh lôn? Tabagi peuet teuh. Tabagi biyok-biyok sapo mandum rata teuh." Lé pakriban teusentuh até bak ipeugah lagée nyan. Sakét cém lé peurampok nyan. Rupanya peurampok nyan meujieb musyawarah. Nyang keujeuet dah peurampok lawét nyoe, lagée musyawarah deh cu péng nyoe. Dum na jai péng Aceh teungku, icok lé peurampok, musyawarah watée dia sapeue tanah. Ya kan? 70 persen. nyang ka janji woe u Aceh. Meusti 70 persen, Teungku. Meusti na péng 1 triliun padum woe u Aceh. Teuma cit kali itu dina jai péng Aceh. Meunyoe dubnan jai péng Aceh uroe nyoe, meusti 70 persen woe u Aceh, Teungku. Meuseujid hana payah dong bak jalan lakée péng 2.000 bak gob. Nyo kan? Meunyoe tadeungoe péng Aceh nyang ka ipeugah-peugah beureukat daya-daya ka beuga mandum. Ita jak keunan bak daya beu lôn tuju. Kalon teuh la ilaha illallah. Na balée cit montée geuduek ureueng inong cit hi ju inong balée. Nyang kon tahina balée Abu, salah balée-balée laén pih lagée nyan. Jadi balée cit montée geuduek nyan bit-bit lagée hi inong balée ju tuha. Meunyoe agam cit hi agam balée. Nyan duek balée, sebenarnya meunyoe duek noe jinoe nyoe péng ka tadeungoe ku, kon lé dinan cit ka balée buton, ka pakai AC, nyang meuseujid-meuseujid mandum ku ka beureh mandum, kok lagak. Nyan, rupanya hadirin yang berbahagia, ikheun lé aneuk muda nyan bak peurampok nyan nyang lhée nyan, "Hai, uroe ka jula, pruet ka deuk. Bék jak seumiké lé keu nyoe, bék tapike keu hareuta nyoe, nyoe cit ata ka hak geutanyoe," kheun aneuk muda nyan. Cuman meunoe nyoe, kareuna uroe ka jula, tapajoh bu ilée. Itanyong lé peurampok nyang lhée, "Pat bu teuma?" "Jak bloe." Isut laju péng nyoe, kata nyoe, pat péng 150 ribée, jak bloe bu lé u Panton, bu si kaméng. Bu si kaméng. Itanyong lé peurampok nyan, "Soe jak?" "Hai ka jak awak kah. Meunyoe kamoe jak, ka plueng kah," ikheun lé peurampok. "Kon bék ka jak mandum, ka jak sidroe dua tinggai ka jaga lôn." Ipike lé peurampok, "Oh, nyoe beutôi sang aneuk muda nyoe bak ipeugah meunan." Icok péng nyoe pasal nyoe 150 ribée, ijok bak peurampok sidroe. Ipeugah peurampok sidroe, "Jak aju Teungku jak bloe. Jak bloe bu si kaméng nyoe pasal nyoe." Meutinggai di peurampok nyan dua nyan, ikheun lé aneuk muda nyoe bak peurampok nyan, "Hai, nyoe méuh nyoe lhée boh bagi. Ka kalon méuh nyoe, iteumah méuh lhée boh bagi. Méuh lhée boh bagi. Meunyoe tabagi peuet, ka payah taphok ata geutanyoe beu-beu sapo tajok keu sijih. Ka ubeuet lam hak nyoe." Itanyong lé peurampok nyang dua, "Ma kiban cara teuma?" "Nyang bloe bu jih, bék tabi. Keupeue tabi keu jih? Geutanyoe nyang pat cit paih lhée boh bagi, keupeue tajok keu jih? Ma kiban cara tapeugah, meunyoe hi woe di puwoe bu, tacok kayée, takeroyok, tapoh maté lhée-lhée." I peurampok nyan bak ingat nyoe jih. Rupanya meucalek di kayée, dikrek-krek lapoe Teungku, ka ikeubah kayée, masa nyoe beuruti bibit sapai. Ipreh ureueng puwoe bu nyoe po. Di ureueng nyang bloe bu Teungku, sira ijak ibloe bu nyan, meu'en jih pikeran nyan. Ingat, meunyoe dubnan méuh, dubnan hareuta, meunyoe tabagi peuet, ubé ôk meureumpok. Tapi meunyoe sidroe teuh ubé nan méuh, kaya ijo teuh. Meunyoe meunan awaknyan lhée payah kupeuhabéh. Cara peuhabéh mudah. Ibloe ju bu Teungku, ibloe ju racôn. Icok racôn iboh lam bu. Ilawok ju, ipuwoe ju bu si kaméng. Trok keunan awaknyan ka riap Teungku. Meunan jipeuduek bu, icok kayée meuipoh deuk peurampok nyan maté ipoh. Lheueh jipoh maté Teungku, kareuna ka deuk ipajoh deuk bu, maté jih. Mandum maté, ban peuet maté. Rupanya méuh tinggai nan. Beudôh Nabi Musa geugisa geuhôi bina ureueng mandum geupeuleumah lé Nabi Musa. Nyoe keuh cuntoh donya. Nyoe keuh donya. Imeupoh-poh putôh syara, jipoh ngon dan sebagainya, jeuet putôh ngon, gara-gara bak lét harta. Rupanya awaknyan maté, harta hai jimong. Nyan ban donya. Meunyoe meunan putôh syara gara-gara harta. Putôh ngon gurée gara-gara harta. Yoh jameun hana ibi péng lam dayah, aman dayah. Watée ka ibi péng, kamoe-kamoe ngon gurée pakai. Ban na ibi péng bacut di gurée, niet geubi geuneuk, hai duek lé bak dayah nyan hana ibi péng. Teungku krik. Beudak tinggai. Dayah nyoe hana ureueng, dayah jih tan ureueng. Nyan, hai kon mandum lé salah. Tapi kebanyakan nyang lagée nyan. Sehingga putôh hubungan ngon gurée gara-gara harta. Adak meudeh ka ibi keu gurée, malah itanyoe laén. Ha, ék tabi lé nyoe, nyang ka ibi keu gurée bék tapeukaru. Nyan. Tapi gara-gara harta geuhaba bunoe. Aneuk item poh mai, gara-gara yue bloe HP bak mai. Keu macam tu keujadian nyan gara-gara harta. Masya Allah. Meunyoe meunan ureueng nyang beurmusoh-musohan, han geutueng doa malam nisfu salam. Ha, bèk lé nyoe nam ho tinggai ceurita nyoe. Nabi geusujud bak bukét bunoe, nyoe teungoh geuceurita lé Nabi bak Saidina Ali ngon bak Fatimah Aisyah. Salam han geutueng doa malam nisfu. Au mudmin khamrin. Ureuëng jieb minuman arak. Watée meuceukat keu minuman arak hana musti iba arak. Sebab geupeugah lam kitab, "Kullu muskirin khamrun." Tiap-tiap nyang memabukkan hukumnya arak. Peue mantong nyang jeuet keu mabök geuhuköm keu arak. "Wa kullu khamrun haramun." Dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, "Kullu muskirin haramun." Tiap-tiap nyang memabukkan hukumnya haram. Hana musti iba arak. Peue mantong nyang jeuet keu mabök hareuem. Meunyoe meunan jameun hana ekstasi tu. Man pakon jeuet keu hareuem ekstasi? Mabök. Jameun hana sabu-sabu, pakon jeuet keu hareuem? Mabök. Jameun hana ganja teungku, pakon jeuet keu hareuem? Mabök. Itu lewat, meusti teukeudi hana mabök teungku, ata nyan dasar droe mabök. Na tanyoe hana mabök, hana lazem teungku, hana peugah. Meusti ata mabök, sidroe ureuëng hana mabök. Nyan nyang geuhuköm bak nyang ghaleb, bak nyang ramé mabök, mabök. Nyan hareuem nyan. Walaupun na sidroe-droe. Meusti meunoe contoh lôn peugah. Minuman uroe nyoe, minuman nyang teungku mabök, hareuem kareuna mabök. Teuma na ureuëng watée geujieb han mabök. Ka biasa. Ka biasa. Ata ka biasa. Meusti contoh meunoe. Ganja. Nyan ganja bak ureuëng nyang ka biasa phém hana mabök lé. Tapi dasar droe mabök. Han neupatéh ci neutés. Malam nyoe nyang na neumé ganja, ci neucok ganja. Nyoe tatés nyoe malam nyoe. Hana peue, meusti na polisi lôn tanggong jaweueb. Untuk tes. Nah, neuba ganja keunoe meusiôn. Bèk-bèk le, hai tanggong jaweueb. Meusti ipeugah lé polisi keu na ganja idrop, untuk neuyue drop lom. Nyoe untuk tes, untuk tes. Nah, neumé ganja keunoe meusiôn malam nyoe teuh siteungoh ôn jeuet, neubalot sibak beukreuh, beukreuh, untuk tes. Sapeue nyoe mabök peue. Bèk tayue piep bak ureuëng nyang ka biasa piep, bak nyang golom pernah geupiep sigoe cit teutéh lé. Soe nyang golom pernah piep sigoe soe? Nyang ka jeuet, nyang ka tapeugah, taakui nyang ka pernah geupiep. Bak Teungku Imum. Bèk tatéh bak aneuk muda kadang ka pernah keunong awak. Ya kan? Teungku Imum, insya Allah nyang jeuet keu imum golom pernah keunong ganja. Ha. Teungku Imum ka peuék keunoe malam nyoe, dah peuduek kursi, tayue piep ganja sibak. Bah habéh sibak. Cit taeu tayue treun nyan peurak nan geutreun peurak keu guru. Mabök. Nah. Maka meunyoe peugah ganja hana mabök kon, cit mabök. Teuma na ureuëng ka biasa hana mabök lé. Ya, meunyoe meunan ureuëng nyang jieb minuman arak, mabök teumasok sabu-sabu macam tu, nyan malam nisfu Syakban, malam geupeuhah pintoe langét, ureuëng nyan hana geutueng doa. Ya. Salom hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Au musirran ala zina. Ureuëng nyang hana pre-pre bak meuzina. Ya, watée meuceukai ka hana pre-pre, na ureuëng tanyong, "Man na ureuëng teungku hana geupré-pré teungku meuzina?" Hana mungken teungku, watée hék ka geupiôh cit teungku. Na ureuëng manök cucoe meuzina. Itanyoe uroe nyoe nyang deuh zina, zina lagée model di Banda Aceh uroe jih, keunan keujadian nyang lapan droe droe nyan, lapan keu padum droe tu. Lapan. Ya sampai na ibu nan, peue keu awak nyoe apam online ni. Apam online. Gara-gara idrop nyang keunan nyang puih hana cembuk dudoe, ya kan? Ha. Itanyoe nyang deuh meuzina kan modelnya. Lam gampông tanyoe teungku pruek, iteumé lam aneuk muda saboh lam keudè kosong teungku, teungoh meuzina dua, icok iba bak meuseujid. Biasa teutrok bak meuseujid seumanoe ngon ie kulah. Seumanoe ngon ie kulah meuseujid, habéh sabon sibak, habéh ie kulah. Nyan dosa teungku. Dosa, pakon dosa? Dosa jak seumanoe ngon ie kulah. Ie kulah meunyoe ka takhusus untuk tueng seumayang, hana seumanoe ureuëng. Di Arab, ka lheueh lôn kalon, di Arab, musibah tajak-jak, nyang teungku lôn kalon na teumpat, teungku ipeugah kran ie. Musibah tajak, nyang na kran ie. Ituléh ubé raya teungku. Ma'u li wudu'in, la li syarib, ituléh. Artinya, ma'u li wudu'in. Untuk tueng seumayang, gitu kan. Ma'u li wudu', nyoe khusus untuk tueng seumayang. La li syarib, tidak boleh minum. Rupanya meunyoe ka ipeugah untuk tueng seumayang, meutajép hanjeuet. Ada apa masalah dia dengan tueng seumayang tajép, ya kan? Tapi hanjeuet jép. Tapi meupat-pat lôn kalon meutuléh lam bak bintéh ubé-ubé raya. Ma'u li syarib, la li wudu', ituléh. Nyoe, ie nyoe khusus untuk jép, hanjeuet tueng seumayang. Ya, ka gawat lom. Meunyoe ka untuk jép, hanjeuet tueng seumayang. Padahai ka leubeh gét tatueng seumayang teungku, eh? Tapi hanjeuet. Nyan ban. Meunyoe meunan ie nyang ka takhususkan untuk tueng seumayang, hanjeuet pakai laén. patéh nyang babi tu. Droeneuh cak na rate meunyoe kée peugah. Meunyoe ie ka tapeugöt khusus untuk tueng ie seumayang, han jeuet cre. Teuma tanyoe meunoe Teungku trok bak rah nyan ngon ie tueng seumayang. Nya, ina begitu. Tueng ie lam seumayang peuluang pulah, ya, ateueh rah-rah nyan. Ha, teuma meunyoe takira rah huköm meusuci, ha, jih pih meusuci, wajéb, sabab meunyoe hana tarah nyan, han sah tatueng ie seumayang, ka jeuet. Teuma meunyoe taseumanoe ureueng, ka jeuet. Maho jih seumanoe ureueng, lam kulam sintop. Atau lam paya, pat na paya, ie paya seumanoe, ie tanyoe kan jak cok ie kulah jak seumanoe ureueng meucewek, meuzina. Ie tanyoe nyang na deuh meuzina nyang model nyan, ka nyoe mi. Ya, model nyan. Padahai kadang-kadang di rumoh geutanyoe hana pré meuzina, nyan pakon hana deuh. Ék na ureueng meuzina Teungku, ie tanyoe na nyang tapeugah undangan, taundang gob, "Hadirilah perkawinan anak kami." Padahai tapeuriksa ka perzinaan anak ka. Kiban hai meuzina cit neukalon. Watée tapeukawen aneuk, syarat bak meunikah beuna wali. Di wali nyan bubek pasék. Jinoe yah itan geuseumayang, ayah itan geupuasa, ayah itan geujak beuet, ayah jih hana geuboh jakeuet, ayah jih geubuka aurat, keukup jeulaih pasék Teungku. Geudong yah keu wali geupeukawen aneuk, teuma ék sah Teungku. Ha, meunyoe han sah, peue ta jipeugah aneuk di rumoh? Ie meuzina, mana cucoe ie meuzina? Ya. Ie tanyoe nyang na deuh zina lam keudè kupi sagai, lam keudè kosong, idrop lawai. Di rumoh tanyoe dum tapeuzina aneuk, masya Allah, gara-gara ayah han jeuet keu wali. Ka saboh. Na lom ie tanyoe di rumoh lakoe, watée nyan model lakoe, lakoe, lakoe tan ileumèe. Asai bèk ôk teulat masak bu cit ka cre sabe-sabe babah. Ie lakoe ka lagèe Samadiyah ka cre babah. Hana pre-pre cre lé. Musa gua ka ilah baju gua tak balik 10 ribèe. 10 ribèe ka lé. Taleuek lhèe nyan 10. Na nyang lakèe tamah lagèe lé peurumoh, tamah 20 tu ureueng jak ulèe. Aku teumaleuek. Tan mangat teumaleuek. Taleuek 10 ribèe, taleuek ka. Tu lé peurumoh, tamah 20 tu ureueng jak peundong jak. Apa jawab bakso? Ngon taleuek rencana pajoh bakso. Lé nyan dudoe ka gèt lé woe lé lom. Ita nyang lé gob. Ureueng nyan kan teumaleuek lah. Ureueng nyan emosi ku. Nah, emosi hana rot taleuek, emosi hana rot taleuek, emosi hana rot taleuek. Nah, ureueng peugah emosi. Emosi hana rot taleuek. Ureueng hana emosi, na teumaleuek. Na tam neueu ureueng teumaleuek meunoe, ai panen bak neuheun ka meurumpok péng 100 juta. 100 juta panen udeueng panamé. Meunan péng meurumpok péng 100 juta geupakat peurumoh geuh, geujak u Lhokseumawe, u Lhokseumawe jak. Trok u Lhokseumawe geubloe Honda saboh. Honda, Honda Nmax nyan. Nyan peue? Trok ambulan. Peugah u Lhokseumawe jika trok ambulan. Buka. Paléng panen 100 juta geujak u Lhokseumawe. Geubloe Honda Nmax saboh, Honda raya nyan. Geubloe kulkas, geubloe TV, geubloe AC, geubloe bajèe keu peurumoh, geubloe budak, geubloe bajèe, geubloe gincu, macam leungkap. Juga ma habéh péng ureueng nyan lé rab bèe 80 juta habéh péng. Dumpeue leungkap. Geubeudôh geuwoe jih ngon peurumoh. Trok u rumoh geuh teungoh pasang AC, teungoh pasang kipah angén, teungoh pasang TV, kulkas. Pokok jih lé geukot seunang ngon peurumoh. Teungoh geuduek dua geuh ateueh kursi nyang geukém-kém, geukém bak peurumoh. Ka kutaleuek lé. Neh, neh. Na ureueng teumaleuek meunan. Pat takuwoe. Ureueng teumaleuek cit mandum lam emosi. Tapi na ureueng peugah emosi hana rot taleuek. Meunyoe tapreh beu lagèe nyan, neuku hana ureueng teumaleuek beugang. Ho deuh keunoe tajak. Kata kalong taleuek, kiamat donya hana meurumpok ureueng teumaleuek. Nyang habéh gura beuneuk taleuek lhèe rot sa, nyang ka hék peugah bak muzakarah ulama, ka hék peugah teungku, ka hék peugah. Asai ka rot watèe nyoe neuku, ka beudôh hanjeuet inoe ilok situ, jak u laén. Jak u Langsa beudé. Pak nyang mungken daerah-daerah udeh u Bayeun lé, ho, pak nyang meurumpok. Ha, cit ka lheueh deh, watèe lheueh deh kawoe lom. Watèe mita huköm hinoe, watèe mita huköm, watèe ka han glah huköm hinoe, sang-sang teungku hinoe bangai. Beudôh jak keudeh jak mita huköm laén, nya. Beujeuet woe taleuek lhèe, nya, ka mita. Ladôm peugah taleuek lhèe rot sa lom. Nya taleuek lhèe rot sa. Nyang meukafé hai patéh kau lé teuka, meukafé hai patéh. Ipatéh kafé. Lhèe peugah sa ipatéh kafé. Meu'en bola Real Madrid lawan Barca. Ibeudôh Real Madrid ipulop ulé bak Barca, lhèe neuk ilop. Buam, buam, bum, lhèe neuk ilop. Dia dudoe yue prip batèe ka terakhir, prip, ikheun juri. Kemenangan berada di pihak Real Madrid, jumlah skor 1-0. Ija nyang lhèe neuk ilop, lagèe Aceh ju. Kita lihat lhèe kira tha. Nyan juri-juri lau ruek ibloe-bloe lé awaknyan. Hai, item mu. Meunyoe item nyan mudah that udép. Lheueh seumayang suboh tajak ju keunan bak keudè kupi, ku takheun boh kupi tu. Iboh ju kupi. Teungoh tijé-jé ié teungku iba ju timphan, biasa beungoh timphan, atau pulot teungku, iba ju pulot limong boh. Tacok pulot, tapleueh, tapleueh ju. Tacok ju lhèe boh tagandeng, ya, timphan uroe nyoe pane ka raya-raya adan. Tagandeng ju lhèe boh, tangoh ju teugangoh keunoe lah, bah tatulak ngon ié keunoe ju tangoh. Lheueh dudoe habéh nyan ié takheun, kira baik. Itém lé ureueng meukat, na kueh. Timphan, padum krek, sikrek. Ibu ôn lhèe ôn lagah. Ide nyang nyoe ôn lhèe ôn lagah, peue jeuet kira sikrek, sigoe uet kira sikrek. Nyan salah-salah itumbok bak muka tu, pum, pum, pum. Keupeue lôn that kapoh lôn, kira sigoe. Hana meujan bla nyan masalah. Bèk cok lé keunan. Jadi nyang keumodel-model nyan tameusapat-sapat, taleuek, taleuek lé, meuwoe lé lom. Idroeneuh ureueng inong pih watèe taleuek, ilakon droeneuh nyang deungoe. Watèe neudeungoe lé droeneuh, bèk neutem lé, hai mi meutuah. Nyan neupeugah beujeulaih-jeulaih. Lôn lhèe ka geutaleuek lé gobnyan. Bèk som-som nyan. Sehingga tameusom-som bak peureulèe meuwoe lom, meuzina teuh meudeh. Meuzina, meuzina, meuzina. Cukup brat zina. I Tuhan, "Wala taqrabuz zina." I Tuhan kon zina geutam, meutoe hanjeuet. Ngon zina hanjeuet toe. Artinya hanjeuet toe ngon zina, buet nyang jeuet keu zina bèk jak keunan. Meucewek hanjeuet lam Islam. Meunyoe na pacaran dalam Islam hanjeuet, boh hana nyang istilah pacaran dalam Islam. Hanjeuet, nyang buet nyang jeuet keu toe keu zina. Nyang ka takot ukeue, ya, teuh meunoe iboh ngon, "Wala taqrabuz zina." Bèk toe-toe ngon ureueng meuzina. Meunyoe ka hawa keudeh lom. Ibi, ibi toe-toe meuzina, meunyoe meuzina, keudeh-keudeh lom, bèk toe-toe dah, meusipak gob. Nyang ka maté, nyan makna. Takot namiet muda-muda jak ju ngon Honda, ui, bani nyang saboh keudeh, jak Banda Aceh. Trok lam Seulawah keunan, ui, peudong Honda, binéh jalan ju, ileueng likai mubuet ju nan. Ujak ureueng laén, "Hai, peue-peue nyoe?" "Wala taqrabuz zina, bèk toe-toe ngon ureueng zina, ureueng nyawa cepat ka keudeh lom." Habéh. Padahai Tuhan kon meunan, peue mantong nyang jeuet keu zina ujong hanjeuet. Ha, meunan. Ya, meusti lagèe bahasa Lawét nyoe nunggu kan, lagèe bak HP nyoe lagèe mah inbox-inbox bak HP. Ya, ureueng inong inbox ureueng agam, bak inbox-inbox nyan dudoe ka jeuet berpertemuan, ngon awak meureumpok dudoe ka meucewek ka selingkuh, oh, ujong jeuet keu zina, masya Allah. Nah, maka hadirin yang berbahagia, berat meunyoe tacerita masalah zina, berat. Soe lom nyang hana geutueng doa malam nisfu Syakban, sini ka le rupanya ureueng hana geutueng doa. Termasuk di antaranya, au aqal walidain, ureueng durhaka keu ma keu yah. Itanyoe asai meuceukat keu durhaka keu ma keu yah, nyan pasti watèe woe eunteuk nyan bak aneuk peugah. Na kadeungoe bai peugah. Nyan tolong, nyan durhaka aku. Ikah nak pedih haba lôn. Nyan, dia kata, itanyoe tapingat keu aneuk deuh. Itanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe peue hana ma, peue hana yah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe nyang penting. Supaya aneuk bri teumaté tanyoe, tanyoe beutapatéh keu ureueng syik. Lagèe Pak Camat peugah bunoe, peugah Pak Camat kenakalan remaja. Itanyoe nyang ka teumikir uroe nyoe kenakalan remaja, pakon brok remaja uroe nyoe, ureueng tuha nyan, Pak. Meusti ureueng tuha paih mandum hana mungken remaja brok. Sebab contoh teuladan cit bak geutanyoe tu, bak geutanyoe tuha, tanyoe tuha na geuh, mungken geuh aneuk miet. Aci meunyoe mai saleh, ci neukalon, tanyoe kan meunurot ureueng syik. Meusti ureueng syik jih peunyanyi, nyan aneuk geuuseuha beujeuet peunyanyi. Meunyoe ureueng syik jih peugawée, aneuk geuuseuha beujeuet keu peugawée. Meunyoe yah i rumoh peulisi, aneuk geuuseuha beujeuet keu peulisi. Tapi ci neukalon, meunyoe yah i teungku, aneuk beujeuet keu teungku. Meunyoe mai lagak su, mai tukang beuet, aneuk i rumoh kari teungku. Nyan meunan, biasa lagèe nyan. Tapi meunyoe mai badat, mai hana deungoe sapeue, aneuk meuteue paleng. Nyan, nyoe beuhati-hati. Itanyoe i rumoh teungku na ureueng keuramat, ci neukalon. Ureueng keuramat, itanyoe nyang tatusoe ureueng keuramat, uroe nyoe padum droe ureueng di Aceh. Abu Kuta Krueng keuramat, Abu di Paya Pasi keuramat, almarhum Abu Ibrahim Waila keuramat. Padahai ulama-ulama Aceh mandum keuramat. Cuma meunoe, hana hana deuh sagai. Hana deuh bak geutanyoe. Tapi na bak ureueng laén nyang deuh. Abu di Keutapang, Abu Nisam, ya. Abu Balah Keutapang, keuramat ulôn. Mandum pimpinan-pimpinan dayah nyan keuramat. Keu soe keuramat geuh nyan? Nyang peurtama keu murid geuh. Maka geutanyoe murid hati-hati ngon gurée. Meunyoe hana doa gurée, sampai akhirat hana tamong syeuruga. Hebat that geutanyoe nunggu hana doa gurée teuh. Han glah geutanyoe. Ya, nyang peurtama cit neukalon, ureueng keuramat tanyoe, i rumoh tanyoe na lhée droe ureueng keuramat. Meusti tapeugah gurée bunoe i rumoh, i dayah gurée. I rumoh tanyoe nyang keuramat na tusoe teuh, nyang peurtama ayah teuh keuramat. Ayah geutanyoe keuramat. Mak geutanyoe keuramat. Ya, mak geutanyoe keuramat. Maka doa ureueng syik nyoe beugöt. Droeneuh mak, droeneuh ureueng inong nyang ka aneuk neuh beugöt-göt. Seubab lam babah droeneuh jeuet keu doa. Maka keu aneuk bék kheun-kheun paléh keu aneuk, bék kheun-kheun batat keu aneuk. Beuseuring takheun keu aneuk meutuwah. Sabab pakon, watée takheun lam babah nyoe malaikat geujaga, paih jibeuet su nyoe, geuamin lé malaikat. Keu aneuk meutuwah. Meusti teungku batat-batat, kiban kheun? Meutuwah cit kheun. Ukôb brat, meutuwah geucat, meutuwah ka, meutuwah geucat na ka. Ukôb na, meutuwah geucat ka. Meusti palak teutat kiban kheun, geucat na ka, ka lagée Abu Tumim lam gadée ka. Meunan kheun. Artinya kon batat lagée tu, beulagée Tumin di blang gadée. Artinya mudah-mudahan kah jeuet lagée tu, lagée Tumin nya meunan. Bék kheun keu aneuk paléh. Paléh keu aneuk, paléh keu paléh. Usok malaikat, amin. Meupaléh keu aneuk. Ai, nyoe keuramat keu aneuk tu. Leubeh-leubeh trok bak ayat ureueng inong nyang pernah, masya Allah, geukheun bui keu aneuk. Bui keu aneuk, aneuk droe keu bui keu. Aneuk bui paléh keu. Usok malaikat, amin. Rupanya han jeuet keu bui bibit, akai lagée akai bui. Keunong watée nyan juga amin lé malaikat, watée nyan mustajabah doa. Ya aneuk, ieu ateueh ma. Ya trét, bacut-bacut. Geukheun lé ma, taeu dah meunoe. Itu lah aneuk, meunyoe lôn aneuk bui, droeneuh ma bui. Kabot. Beudôh ma meugeudie udah aneuk bui paléh keu ka kheun ma bui keu lôn hitung ilée cuma blang, blang, blang kumayang. Keuneuk geulawa han trok geuék han jeuet. Idong di bak ampa, yok-yok bak ampa, serai baju bak ampa. Ma bui, ma bui, imai jiu. Geukheun lé ma, aneuk bui paléh keu, bék ka kheun ma bui keu lôn. Ka treun keunoe ngat kukok takue, geuyue treun keuneuk kok takue, eh, treun. Meunyoe na bak ampa watée sibak tu, watée lôn, eh. Meunyoe na rinyeun, eh, ulangi, ulangi, eh, aneuk treun lé. Tapi di ma geukheun aneuk bui paléh keu ka treun ngon ma bui, ma bui. Geuwoe yah. Geukheun yah, peue tan lé gak buet dan ma lé tan bacut di ureueng kabeh nonton mandum. Hana ma lé meulimong, geuwoe lé ma, idong na peugah mangat. Geuwoe lé aneuk kurang aja nyan. Ikeu geulong ma bui. Mampu dah keu geujih, keu geujih aneuk bui. Geuwoe lé yah, buka teungoh, lôn yah bui. Ka lôn dah yah. Geudeungoe lé ureueng sampoe rumoh, oh, na ureueng rumoh nyang bui mandum. Na nyang kheun lom, ka bak geuchik meuramah kali nyoe, KTP keu bui mandum meusaboh rumoh ujong. Nyang ka lheueh rumoh umpung bèe deungon. Nyan. Meunyoe meunan doa ureueng chik nyoe, durhaka keu ma keu yah. Teumasok di antaranya, walau hana geupeugah lé Nabi, takias. Na takias. Ié meunyoe wajéb, takias ngon wajéb. Nyoe dosa, takias ngon dosa. Meunyoe meunan, na cit di antaranya, han geutueng doa malam nisfu Sya'ban, ureueng inong nusyut ngon lakoe. Ya, nyoe ka le leubeh-leubeh nyoe model-model bak nyoe. Hai kon hinoe gampông nyoe lagèe meugah arak peuratan. Apalagi peurumoh ka na péng bacut, ka jeuet keu peugawée. Nyan ka waktu lakoe. Takheun keu lakoe, lakoe ka angai. Di lakoe pih deungoe. Di lakoe, anjir tu. Sebenarnya sidroe ureueng inong watèe geukheun keu lakoe, lakoe bangai. Soe nyang bangai? Peurumoh bangai. Meusi kira lakoe carông watèe di lakoe bangai. Geukheun lakoe, ka teupeue kèe bangai, ka peue ka teupeue bangai kèe, bangai kah? Nyan lakoe teuh keuramat, hai mi meutuwah. Lakoe teuh keuramat. Geuseuôt lé ureueng nyang na ilok teutui. Lakoe lôn teungku meuseumayang kan, keuramat, ha? Pak Pancing, dia penyanyi keuramat. Meukiban cit beukeuramat, droeneuh beuna lungkai-lungkai. Nyang kawin ngon leumo. Keuramat lakoe nyoe. Bèk saban ka neutem jameun, ka neutueng nyang keu lakoe, payah patéh. Seulama hana geupeurintah keupada maksiet, wajéb taat. Keucuali lakoe nyoe geukheun hai. Bèk ka surot, bèk ka surot ilu, kamoe lheueh juga jak sigoe. Nyan nyang jeuet patéh. Bèk ka seumayang uroe nyoe. Teungoh nyoe wajéb seumayang, geukheun bèk ka seumayang, geudi nyang hanjeuet patéh, bèk ka puasa Ramadhan geupeugah. Nyan nyang hanjeuet patéh, cuma meunyoe golom geutham trok bak ayat nyan, wajéb taat keupada lakoe. Nyan. Meunyoe taceurita keu masalah ulôn taat keu lakoe, panyang ceurita nyoe, takot ka panyang that ceurita hana di watèe. Meunyoe meunan di antaranya, ureueng nyang hana geutueng doa malam nisfu Sya'ban, ureueng nyang durhaka keu ma keu yah. Salom, awin namam, namimah, ureueng mupat han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Leubeh-leubeh mupat lawét nyoe beda ngon mupat jameun. Di lhok seutui jameun geumupat, meunyoe dua, dua geumantong, meunyoe lhèe, lhèe geumantong. Bak geumupat jameun teungku paleng-paleng sira geumita gutèe. Ôn geuduek meusambông-sambông lhèe geuh. Geupeuphon lé ureueng likot. Na kajak beuet baroe. Kutoe nyang kheun, ilôn hana kujak. Ikeue lom na meusambông lom, rupanya lagèe jih lé, antri mita gutèe, lagèe ureueng jak bak ATM. Angkeu inong si Pulan, inong si Ramli keunan. Si Ramli jauh, si Ramli jih nyang ban-ban meukawen keunoe. Keunan inong nyang putéh-putéh piyôh nyang iték jak lagèe nglang-nglang-nglang. Angkeu oji, nyang takue meunyoe jeuet meunoe, kata mak lom. Berarti meunyoe geumupat jameun, meunyoe lhèe, lhèe geutagai, teungku hana ramé. Tapi mupat uroe nyoe mupat nasional. Kiban cara mupat, tuléh bak Facebook. Tuléh bak Facebook, buet banteumong. Kheun keu ulama-ulama, mupat kheun keu ulama-ulama, kheun inan isuka lé gob dan sebagainya. Nyan geutanyoe nyang mupat nyan keu meunyoe maté, tatakot geupeukreueh lidah lé Allah. Bak Facebook na teungku kalon, di Langsa, di Langsa sidroe ureueng inong, sidroe ureueng inong sampai geuupat Abdul Somad. Keu Abdul Somad geupeugah Abdul Somad ka ibi rumoh raya lé presiden, Tuhan geubantu Prabowo ini, tutoe bak meunan keuh. Ya, rupanya baroesa meupingkong, hai meupingkong nyan, hana piléh geuh nyan. Ka lheueh jeuet keu caleg, rupanya ka hana lewat. Nyan geupeujra lé Allah. Tatakot na lom nyang leubeh parah lom geupeuhina lé Allah. Nyang abéh yo tita upat-upat ulama, watèe maté geupeukreueh lidah. Nyoe cukup yo teuh. Hana deungoe keu la ilaha illallah. Pakon hana deungoe keu la ilaha illallah? Sabab la ilaha illallah nyan tauhid. Tauhid nyan nyang peurunoe ulama teungku. Meunyoe keu ulama beungèh, nyan keu tauhid nyan jeuet keu. Watèe maté teungku geupinta lé teungku imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Ah. Beutôi teungku imum peue, ah, ma ka. Nyoe kupeugah, oh, bak kah. La ilaha illallah. Nyang abéh yo teuhah babah iteubiet su ata kafé kheun. Haleluya. Plak maté. Naudzubillah, abadan abadi finnar, hana teudeungoe teubiet lé lam nuraka. Beugöt-göt bak mupat, beugöt-göt that bak mupat. Maka hadirin yang berbahagia, ureueng mupat hana geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Salom, rupanya ramé ureueng na geutueng doa. Di antaranya yang terakhir, au qati'ur rahim. Peue qati'ur rahim? Ureueng peuputôh syedara. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," hanjeuet tamong syeuruga ureueng peuputôh syedara. Pakon han geupeutamong syeuruga, teungku? Rupanya di akhirat bermasalah ureueng peuputôh syedara. Di donya ureueng peuputôh syedara biasa-biasa mantong, tapi di akhirat bermasalah. Pakon? Aci neukalon meutuléh bak sifeut Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim pat geupeuduk? Bak awai peue bak akhé? Bak akhé. Meusti tabalek bismillah meunoe takheun. Bismillahirrahmanirrahman. Meunyoe taboh makna teungku han balek. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tabalek. Bismillahirrahmanirrahman. Dengan nama Allah yang Maha Penyayang lagi Pengasih. Hana salah. Rak makna han mubalek, han jeuet keu reuloh. Tapi pakon han jeuet balek teuntang nyan, rupanya geupeuawai Rahman, geupeutakhé Rahim. Rahim rupanya di akhirat. Rahman Tuhan di dunia. Artinya Allah di dunia nyoe mandum geusayang. Na seumayang, hana seumayang geusayang lé Tuhan. Islam ngon kafé mandum geusayang lé Tuhan. Seandainya di dunia nyoe geupiléh-piléh lé Allah, nyan kafé dukung saboh watée kai seumayang. Jangankan kaya meusineuk saboh tijoh ie hai deungon rasa. Tapi ternyata uroe nyoe seunang kafé ngon ureueng Islam nyan. I kafé na kapai-kapai rumoh ubé raya, tanyoe Islam meuratéb bom sabah 17 boh ka putôh nyoe, meucangén hai lam lom. La ilaha illallah, meuratéb makin treb dan meuratéb dan meuseujid tidak teubiet silop walu kata. Ya kan? Ha, tapi i donya nyoe nyan, i donya nyoe Tuhan meununggu. Lagée tanyoe bi eumpeuen manok. Tacok eumpeuen manok breuh teungku lam ayat, tadong manok kok jai. Watée tabi eumpeuen manok, manok sipreueng. Brung tatipreuk, brung tatipreuk. Nyan bak tatipreuk nyan ho nyang rhot le, le keudeh, le keudeh nyan, kusa keudeh. Rupanya na nyang cukup toe inoe manok, ipreh nunggu, ipreh rhot, thek, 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 rhot. Keudeh pun jai-jai meutamong ni, hinoe nyang toe nunggu, sapeue, aku lhèe noe jimong baju. Nyan meunan. Allah Taala lagèe nyan. Di donya nyoe geutipreuk ju raseuki, kusoe nyang meurumpok-meurumpok, kafé meurumpok kafé, bu kafé kaya-kaya gini. Geutanyoe nyang toe ngon Allah maken toe maken, akhé nyoe duek toe kipah angén. Geutanyoe dak duek sampai kipah angén, leupie ulèe. Nyang meuduek lé nan duek takireueng lé kipah angén, ulèe ulèe. Geutanyoe yub duek. Nyan, maken toe bak tapike, maken leupie rupanya, maken hukôm ipo reuôh. Maken toe ngon Allah kadang-kadang maken susah udép di donya. Tapi beutateupeue, rahim Tuhan na di akhirat. Nyan trok akhirat. Akhirat nyoe bak neuheun ku. Meunan panen angkot laju, cok laju, peue nyang roh, puwoe ju ya ata lam croe ku. Tapi watèe tasortir dudoe, nyang meuhai-meuhai baru nyan, nyan, nyoe udeueng nyoe, nyoe teupubloe. Nyan, nyang tinggai keu mujahid, nyang tak mau keudroe teuh. Kurungkong dalam beuleu. Ha, meunan udeueng-udeueng nyang hana meu'oh-meu'oh, nyang gét-gét teungku sikama. Nyan meunan di akhirat lagèe nyan. Inoe donya teungku lagèe roh lam croe ju. Tapi di akhirat geusortir lé Allah, nyoe nyang gét-gét, nyoe nyang A bata, nyoe nyang B, nyoe nyang C, nyoe nyang gét-gét. Ya, nyang laén ikuti. Nyan baru geusortir. Meunyoe meunan rahim Allah di akhirat. Meunyoe meunan ureueng nyang peuputôh silaturahim, ureueng nyang peuputôh silaturahmi, peuputôh tali kasih sayang Allah, ureueng nyan di akhirat bermasalah, la yadkhulul jannah, han tamong syuru. Ubena nyang ka meupeugah tanyoe geukheun lé Nabi, "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku." Semua itu tidak akan diampunkan mereka hatta yatubu, kecuali mereka taubat dan mau meninggalkan. Meunyoe meunan malam nyoe, nyoe malam nisfu, nyang desya ngon ureueng syik jeuet. Watèe neuwoe teuk teugom ureueng syik lakèe meu'ah. Oh, hana lé ureueng syik ka meuninggai, teungku, singoh tajak bak kubu lakèe amphon, lakèe, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nyang desya ngon lakoe neuwoe rumoh teuh hai mi meutuwah, neupeugöt ié dua aneuk keu lakoe, neupeugöt ié kupi, meunyoe geujép kupi, meunyoe geujép itèe, neupeugöt itèe, neupeuduek, neuduek di sampéng lakoe, neuduek dan neunonton TV pura-pura gohlom teungeut woe dakwah. Neueu ka teungeut aneuk miet, meunyoe malèe keu aneuk miet. Alèh nyan neuteugom laju bak jaroe lakoe, krum neuteugom. Malèe ku hai teungku, idroeneuh lakoe droeneuh malèe ban teugom lakoe gob, kon meujaroe laén-laén jeuet teugom. Malèe. Teugom ju bak jaroe lakoe siap, beuet beumanyang jaroe peuduek bak ulèe. Nan deungoe? Nan deungoe? Bèk bak ulèe geuh nyan, jak beuet jaroe, jak peuduek bak ulèe geuh nyan, bak igoe neupeutumbo. Bak ja bak ulèe droeneuh neupeuduek. Siap, neubeuet jaroe lakoe, prak neupeuduek bak ulèe droeneuh kheun hai ho neuh. Nyang kheun hai ho neuh. Atau, ho yah tiga. Ni jameun that bahasanya. Na bahasa romantis awak lé titik. Sayang. Bak sayang, sayang. Maafin adik ya. Peumeu'ah desya lôn, beuneulakèe lôn beujeuet, lôn watèe maté beuseulamat iman lôn bak asoe syeuruga. Kutu'oh lôn rinong na pernah lôn peugah meunan lôn, tapi lakoe lôn ulok-ulok. Ada ulok-ulok, ka ulok-ulok. Penting intinya ka biet-biet, ya kan? Insya Allah lakèe meu'ah bak lakoe, bila peureulèe cum bak tu'u lakoe, bang lôn peumeu'ah lôn malam nisfu Syakban, kadang singoh maté, kungat geutueng amalan. Meunyoe insya Allah malam nisfu Syakban geutanyoe ka lewat, nyan ka geutueng doa geutanyoe lé Allah, nyan tinggai tapreh Ramadan. Allahumma barik lana fi syahri Sya'ban wa ballighna ya Allah fi syahri Ramadan. Meunyoe ka neubri beureukat kamoe lam buleuen Sya'ban, beuneuputroh kamoe ya Allah dalam buleuen Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Hai mi meutuwah, tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 10 menit waktu Indonesia bagian lôn beutôi. Ha, neubeuet jaroe mandum dan meudoa geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyan awak. Nyoe malam nisfu Sya'ban, bèk kalon-kalon keunoe tulông, kalon miyueb mandum khusyuk ni meudoa bak Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ويا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا رب العالمين. يا عليم، أنت تعلم حاجاتنا ومقاصدنا وما نحن فيه ونرتجي، فامنن علينا بقضاء حاجاتنا يا الله يا أرحم الراحمين. فاقض حاجاتنا يا الله يا رحيم. فاقض حاجاتنا يا الله ببركة نصف شعبان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وأهل بيتنا من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله وأهل بيتنا من فتنة المحيا وممات ومن شر فتنة مسيح الدجال. سلمنا يا الله وأهل بيتنا وسلم أهل بلد الآتشة يا الله، وسلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم الكافرين. سلمنا وسلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم المشركين. ببركة نصف شعبان وببركة شهر رمضان وببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة وببركة نبيك ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا يا الله عذاب النار. وقنا يا رحيم عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Kaji awak cok na namiet bèk tinggai. Aku nak komentar leubeh dan kurang, kurang dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.